ดีค่ะ Distinguished guests, esteemed keynote speaker, panelists, participants, ladies and gentlemen, a very warm welcome to this exclusive seminar. We are focusing on the business of platforms. My name is Pachari Raksa Wong, delighted and very honored indeed to be here as your master of ceremonies. Now, this event is being organized by the Stock Exchange of Thailand, the College of Management, Mahidol University, and the Strategy and Innovation for Businesses in Asia Senior Executive Education Program, or SEBA. Now, I'm sure you're very excited, very eager indeed, and very much looking forward to the highlight for today, and that is the keynote address. We're very honored to have with us Professor Michael Kusumano from MIT Sloan School of Management with us. But before we hear his presentation, focusing on the business of platforms, I have the honor of inviting on stage the chairman of the Stock Exchange of Thailand and chairman of SEBA's Senior Advisory Board, Dr. Chaiwat Wipoonsawat, to deliver the welcoming remarks. Ladies and gentlemen, do welcome him, Dr. Chaiwat Wipoonsawat. Director of Mahidol University, Dean of CMMU, Professor Kusumano and Akura of Sloan School of Management, distinguished guests and ladies and gentlemen. On behalf of the Stock Exchange of Thailand, it is my pleasure to welcome you all to this very special seminar for the Senior Executive Education Program on Strategy and Innovation for Business in Asia, or SEBA, which is a customized senior executive program that advances strategic and innovation management practices for competing in the Asian market. This program is a collaboration between the College of Management Mahidol University, or CMMU, and the MIT Sloan School of Management, and has been running for 9 years now. In fact, we have quite a few of the SEBA alumni present in this session. Today's seminar is co-arranged by the Stock Exchange of Thailand, Mahidol University, and the MIT Sloan School of Management. It is an in-depth look at platform strategy and business model to build platform business that can stand the test of time and win their shares of competition in disruptive world. Moreover, platforms that operate for business purpose usually exist at the level of an industry or ecosystem, bringing together individuals and organizations so they can innovate and interact in the way not otherwise possible. Before we start the program, may I take this opportunity to thank you, keynote speaker, Professor Michael Kusumano from MIT Sloan of Management, and all panelists in sharing valuable experiences of the platform strategy and digital innovation. I hope that the session will inspire and encourage you to reflect on your own business platform. Please enjoy our session and have a profile, experience, and knowledge sharing. Thank you. Thank you very much to you, Dr. Chaiwat. If you could kindly remain on stage, please do step forward towards the front as we'll go into the group photo to be taken on the stage. Thank you very much once again for delivering the welcoming address. Chairman of the Stock Exchange of Thailand and Chairman of SEBA's Senior Advisory Board. Straight into the group photo opportunity here. Next, I have the honor of inviting Professor Banjong Mahai Sawariya, the President of Mahidol University. Kindly join us, please. Also, Professor
Professor Michael Cusumano, Professor of Technological Innovation, Entrepreneurship and Strategic Management and Engineering Systems, Professor Dr. John Akula, SIBA MIT Program Director, Associate Professor Dr. Wishita Rakham, SIBA Program Director, also joining us for the first group photo to be taken on the stage as part of the opening of today's very exclusive, very exciting half-day seminar, focusing once again on the business of platforms. If you could all kindly look forward. Just a little bit longer, allowing time for the photographers to capture the moment here. And yes, straight onto the second group photo, I would like to kindly invite the other dignitaries. Now, before that much awaited keynote speech, it's a great opportunity for us to find out more about this strategy and innovation for business in Asia Senior Executive Education Program, or SIBA. And at this point, I have the honor of welcoming on stage Associate Professor Dr. Wishita Rakham, SIBA's Program Director, to please tell us more about SIBA. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm Wishita Rakham, the SIBA Program Director. SIBA stands for Strategy and Innovation for Businesses in Asia. The SIBA program is the collaboration between College of Management, Mahidol University, and MIT Sloan School of Management. And this is our 9 years celebration of our partnership. And we are going to launch our SIBA program, SIBA 9, in the year 2020. The SIBA program provides the insight of the strategy and innovation for executives to grow their business and make sure that they can sustain their growth. I would like to take this opportunity to thank our SIBA Advisory Board, Dr. Shaiwat Vibun Sawat, Kun Natwut Amon Viwat, who has been with us since the first year. And also, we can call the founder of our SIBA program. And also, I would like to thank our president of Mahidol University, the Dean of College of Management of Mahidol University, and also the Stock Exchange of Thailand for your support throughout the year, and also make the event today as the SIBA Day happen. Lastly, for our partners, MIT Sloan School of Management, I would like to thank all the MIT faculty, especially Professor Michael Cusumano, who's been with us today, and also Professor John Akura, who is our SIBA MIT Program Director. May I take this opportunity to invite Professor John Akura on stage to say something about our SIBA program. Professor Akura, please. Thank you so much. It is such a pleasure to be here. It has been my privilege to be associated with the SIBA program since it began almost 10 years ago. And I am here in part to say thank you. At MIT, we place a very high value on our connections with Thailand. We have always had an exceptional group of students from Thailand coming to all parts of our university. And for almost the last 10 years, we have had this program in collaboration with Mahidol University. And that has become a very important and probably the most enduring link that we have. And it is due in large part to the very hard work and commitment of our colleagues at Mahidol and at CMMU, to all the organizations and the participants who have engaged with us in the program over the years. And we very much appreciate all the energy and commitment they've brought to bear. The program is, in some ways, a bit unique. It has
a structure where the participants spend a week in Bangkok together, engage with business leaders from Thailand, talking in very practical terms about what it takes to be a successful organization. And then a few weeks later, the same group comes to MIT Sloan and spends a week engaged in discussions with our faculty about technological innovation and innovations in management. And then there's yet a follow-up, third segment of the program, project work, to which the participants commit while they are there and go forward with in teams that have had some very interesting and impactful programs and projects they've developed. We like to think that this program embodies what we feel we do best at MIT, which is not just coming up with innovative ideas and cutting-edge research, but figuring out ways to take those ideas to the point where they actually have a beneficial impact on the economy and on the societies. And that transition from idea to impact is very difficult. It's something that business people are often better at than academics. And we have very much enjoyed and profited from a program built on that model. We are very much looking forward to this program growing and strengthening over the years, to strengthening our other ties, with our other connections with Thailand, and to making those even more robust and more valuable to all of us as the years go by. And we want to thank the advisory board, which has been so helpful over the years. We want to thank the stock exchange, which has been a supporting organization for many years and has, of course, made this day possible. And we like to think that Michael's work it very much embodies what is best about what we have done together in this program. Michael is a leading thinker in his field, but he has also been very involved in taking those ideas, engaging with industry, engaging with organizations, and making sure they actually make a difference in the world. And so it is actually my pleasure to not take too much more of your time, because you really came here to hear Professor Michael Cusimano, but thank you once again. Thank you very much indeed to you, Professor John Akula, and also Associate Professor Dr. Wichita Raktam, for telling us about that exciting program there. And without further ado, we will now go straight into the keynote speech. It's such an honor for me to be welcoming on the stage the keynote speaker. We have with us Professor Michael Cusimano. He is the Sloan Management Review Distinguished Professor of Management at the Massachusetts Institute of Technology Sloan School of Management. Previously, he held a joint appointment in the MIT Engineering Systems Division. Also, Professor Cusimano specializes in strategy, product development, and entrepreneurship in computer software, as well as automobiles and consumer electronics. It's so exciting indeed to be welcoming him, as he is among the first to recognize the importance of platforms. So a true pioneer indeed. Ladies and gentlemen, a big round of applause welcoming Professor Michael Cusimano. All right, thank you very much. It's again my pleasure to be here, and I first came to Thailand in 1984, and so Bangkok has changed quite a bit in these 35 years, and it is now one of the most exciting and dynamic cities in the world. And I think Thailand is fully a participant in the platform economy. So I look forward to talking about that and sharing some of your questions as we go along. Okay? So let me get started. And again, this is a topic I have been studying for almost 30 years, beginning with research on mainframe computers, and then the personal computer, and then the internet and mobile devices and cloud services. So it's a long time, and I've tried with my co-authors to summarize what we've learned in the last 30 years or so. So let's see if we can move forward on this. So the new book, The Business of Platforms, is really a sequel to a series of
books that I've done earlier. And this is basically the structure. And I will today, in this talk, in the time allowed, talk about what we mean by platform thinking, what we mean by a winner-take-all or most dynamic, and I'll talk also about some of the key ideas and strategy and business models for platforms. At the end, I'll say just a few words about what's coming in the future. But I should mention as well that platforms have become such a powerful part of the world economy that there's also been somewhat of a negative side. Too much dominance in certain markets, concern about antitrust, data security. Now, in some ways, these are common problems all around the world. So we talk also about these issues in the book, but today I'm going to focus more on the challenges of building a viable platform business and some issues for investors as well. Okay, so please bear with me as we go along. Now, the first point to make is that the most valuable companies in the world are actually platform businesses. I think most people understand this today. Microsoft and Apple are both trillion-dollar businesses. Now, they're not exactly new companies, but they've evolved from product companies to what we would call platform companies. And then, of course, we have Amazon, which is a complicated set of different businesses, and I'll talk a little bit more about Amazon. The other major companies that kind of dominate world thinking about platforms include, of course, Google, Facebook, and a couple of Chinese companies. But what we've mostly been impressed with is that entrepreneurs are interested in creating platform businesses. So when we've counted among the unicorn businesses, we find about 60 to 70% of those companies are actually platforms of one type or another. And when we've also looked at business plan competitions, a number of startups in different countries, we also see platforms being roughly 2 out of 3 startup ideas. So platform thinking is really quite popular around the world, and I'm going to explain a bit more what we mean by that. Okay, so the first point to make here is that most technologies today, and for the past 30 or 40, even 50 years, have been organized around what we could call platforms, that there are certain core technologies or products, and then other companies build new products and services around those, whether it's the personal computer or it could have gone back to the mainframe, but PCs, smartphones, social media, video games, microprocessors, even different types of technologies that we see powering new automobiles. Lithium-ion batteries, hydrogen fuel cells. These are also platform-like technologies. And then, of course, more recently, we have things like messaging, the sharing economy, fintech, with payment systems, web services, Internet of Things. And the other characteristic is that not only do we have these platforms, but most of them are working alongside or with other platforms, and platforms on top of platforms or inside of platforms. So it really is a world of platforms. Now, my list here is mostly of companies in the United States. A few are from China. But in fact, Thailand is a major participant in the platform economy. This was just from an article last year that I collected from The Nation in Thailand, or some of the other platform companies that have become popular in Asia, like Grab, are also very common here in Thailand. I'm going to say a few things about Grab and other companies that are part of the sharing economy, which is a very popular source of ideas for entrepreneurs. But actually, they are complicated business models and not necessarily successful. The other day, I was also collecting some articles on entrepreneurship and platform businesses in Thailand, and it's quite a long list, and I probably could fill up
the entire talk today just going through the companies that Thailand has created. But in fact, here in your economy, every one of the type of platforms we see popular around the world, whether it's online marketplaces and e-commerce or social media, financial technologies, different types of software as a service tools, they all exist here in Bangkok and other cities in Thailand and are also part of the Asian economy. So this is going to be clearly an important part of the Thai economy going forward. And as a result, it's important to understand the basic principles of these companies as well as how to create platform companies that can last. Companies that are not just simply funded by venture capital and then go out of business when venture capital runs out. That is a common problem we see in a lot of other platform companies. Okay, so let me go back to some basic principles. And I hope this is readable, but I'll try to explain some of this. Go back here. The basic concept of a platform really goes back to engineering and operations management, even 30, 35 years ago. And we would refer to these as internal company platforms, the first column on the left. And these are commonly associated with building blocks or reusable subsystems that companies would make available and then create multiple products around them. A common one is in the automobile industry. Toyota, for example, many years ago developed a small front-wheel drive car platform. And on top of that, it created several models, a Corolla, a RAV4 SUV, Celica sports car, a hatchback, and a more luxury car on the Lexus line. These are multiple products that engineering groups and then also suppliers of the same company could use to build multiple products more efficiently. And this has basically been a very important source of innovation for many companies. So we can extend the idea of an internal product platform to the supply chain. Now, in the supply chain, however, essentially innovation or engineering is really controlled by contracts. The original equipment manufacturer makes an agreement with suppliers, and it's a very hierarchical and structured type of innovation process, but it's been very important. But industry platforms, which again I've been writing about since the mid-1990s, are different. We use the word platform, but the word platform is used in many different occasions. It has some relationship to the engineering platforms used by companies, but the difference is that the building blocks or the subsystems that are in the core product are actually open to outside companies. And it's when you have that openness that you have a different dynamic. And that's what we call industry platforms. And they really are at the center of another term we would use, not a supply chain, but an ecosystem. An ecosystem is a more, let's say, nebulous organization. I kind of represent it with these different graphs here. But a supply chain as a form of organizing innovation is very hierarchical, very structured. Different tiers of suppliers have contractual relationships with companies at the top. But an ecosystem is not so well controlled. We have different categories we talk about here, certainly customers and partners in different ways, and I'll give you some examples. But the other key group here are what we call complementers. These are firms that are building their own products and services, not under contract, not under specific agreements with any of the key platform companies, but of their own decision. And again, this has led to this broad, open, global network of innovators. A good example would be the companies building applications for something like an iPhone.
right? There's 2 million of those around the world. It's not possible for Apple to really create contracts with so many companies. It really is not centrally organized, but there are some rules where the ecosystem functions. Okay, so let me give a definition of what we mean by industry platform. And again, this is a concept that we saw gradually emerging, particularly with the personal computer, going back to around 1980. But now, again, it is dominating many, many industries. So this is my definition in the book that we use, this idea as well, that these are, or industry platforms are really foundation products. They also have evolved to become marketplaces, and I want to talk about that difference in a moment. But the key point is various firms can use them to create complementary products and services or to enable different types of transactions. So what I'm talking about here are two concepts. One are innovations, and another one are transactions, and they're both sitting on top of platforms. And the more we have of innovations or transactions, the more valuable and powerful the platform becomes. And that's a concept we associate now with network effects, and I want to talk a little bit more about what we mean by that. The other point to make here is that the range and scope of these innovations and transactions would not occur, or at least would not occur so easily without the platform in the middle. And I often use the example of eBay, for example, with auctions. We've had auctions probably for at least 2,000 years, probably 3,000 years, going back to Mesopotamia or ancient Rome, ancient Greece. But the ability to sell a product and run an auction globally and instantly is new, right? And that is enabled, of course, by digital technology in computers or whatever device you're using, sitting on top of a global network, the internet, okay? So a lot of the businesses that we've seen for platforms existed before in some shape or form, but digital technology and the internet has given a power to these platforms that could not have existed before, okay? Already talked about platforms and associating them with innovations and transactions. And I'm going to give you some examples, but before that, let me mention what all platforms have in common. And again, we have many different types of activities that are now organized by platforms. But the first commonality that industry platforms have is that they are bringing together two or more market participants. We tend to call these market sides. The second is that the value in the platform comes from the generation of network effects. Now, it's true that most platforms are also selling a product or enabling a service, and certainly there is powerful value in that product or that service. But the special value that a platform has, and the reason these platforms are worth $1 trillion in market value, is because of network effects. And talking about what we mean by network effects. And then the third commonality is that all platforms that succeed have to solve what we call a chicken or egg problem. I've actually found that the phrase chicken or egg works in every language around the world. And it actually is a technical problem. There are Nobel Prize winners in economics who have written papers on the chicken or egg problem. Because it really is a problem about how do you get started. And network effects are, well, we'll define them in a moment. But the critical element is how do you get started? How do you sustain the momentum that comes with a platform?
Now, if you can succeed, you'll see that the business models become quite complex, and the markets are also complex, because platform companies usually are not simply creating a product or creating a service and then selling it or delivering it. They're actually playing what I call three-dimensional chess. They're orchestrating or organizing multiple market participants. They do not have complete control over the level of innovation or the level of suppliers. So it becomes a bit of a risky business model, but if it works, you have growth potential, which is not really possible in a conventional business. And that has been the reason that platforms have become so popular. Now, one of the things that my co-authors, Annabelle Gower, who was a former PhD student of mine at MIT, and also David Yaffe, he and I have written 2 other books. This is the 3rd book we've written together. We've thought about platforms for many, many years. And we decided that to really simplify our thinking, we should divide all platforms into 2 types. And they parallel what I've been talking about so far. Innovation platforms or transaction platforms. Now this is new, and it hasn't been done before we introduced this book. Most people talk about platforms by the application. So they talk about operating systems, social media platforms, publishing platforms, energy platforms, and pretty soon you get into a list of 10 or 12 or 15 different platform types. There are really too many to understand, so we break everything down into 2. Platforms are either enabling third-party innovations. In other words, they're enabling outside companies to create innovations that would not have otherwise existed, and these innovations complement the core product. Or the platform is enabling transactions, like an eBay, enabling transactions that could not otherwise occur. And we also include messaging or financial exchanges or exchanges of information as a transaction. And that's kind of following the way an economist would think about it, although none of us are economists by training. But essentially, a transaction can take place of information or goods or services. But the innovation platforms are different from the transaction platforms. Okay, so the typical ones, but let me give you some examples. Innovation platforms, certainly Microsoft Windows, because people outside the company build applications that run on Windows. That's a classic example of an innovation platform. Or Google Android, AOS, or Facebook for developers, or WeChat applications. Then we also have the transaction platforms, which are app stores or Amazon Marketplace or eBay, okay? I think you understand the difference. One of the things that we discovered, though, is that we have what we call hybrid companies, and these are actually the most valuable companies in the world. They are actually running either innovation platforms or transaction platforms, and then they've adopted the other ones. So they actually have both. And sometimes they link the platforms in very clever ways. So Apple, for example, has the iPhone and the operating system running on the iPhone as a foundation for companies to build millions of applications and deliver different services. But Apple also distributes those through an app store. And the app store is essentially enabling a transaction between innovators and users, okay? So the innovation platforms are always bringing together innovators and users, and the transaction platforms are always bringing together some kind of buyer and seller or renter and provider, right? So you're always having these two-sided markets, but the purpose of the activity is different. But the hybrid companies have discovered a tremendous power. And again, the power can sometimes be difficult to manage. Facebook, for example, is a hybrid company. It started essentially as a social media platform and a messaging platform.
which is transaction. But in 2007, they opened up another side, which I'll talk about in a moment, and they have, recently we counted about 10 million applications and active websites that were accessible through Facebook, some of which have gotten Facebook into a lot of trouble. If you've followed the news the last couple of years, Cambridge Analytica, for example, a British company, wrote a small app which was exploited by the Russian government to manipulate information that related to the American presidential election. So this is, again, one of the negative sides of platforms. When you open them up to outsiders to innovate, you can't always control what happens in them. But this is our basic framework. Now, another thing that we did for the first time with this new book is to actually measure performance. I was quite stunned when I started this new project in 2015 to learn that no one had actually collected data of any length of time on the performance of platform companies. And one of the reasons are that even though we use the term almost every day, we don't really have a standard definition for measuring what a platform business is. And there is no single database. Companies are either public or they're private, and their revenues are mixed between products and services. You'll never find a category in a 10K report or a financial statement about a platform business relative to other businesses. You have to make a judgment. So the first thing that I did when I started this, actually on my sabbatical, was to go through the list of the 2,000 largest public companies in the world. And I used the Forbes Global 2000 list. I went through every company. We also established some ground rules for defining what platforms we were looking at. We decided to look at platform companies that were established along with the personal computer, the internet, or mobile devices. So in other words, we wanted to look at modern digital platforms and compare their performance to non-platform companies. We also established a rule of thumb that the company had to have at least 20% of its business coming from a multi-sided market business driven by network effects. And I'm going to define network effects a bit more in detail in a moment. Because many companies are product companies, and they also have separate businesses that have network effects. And I'll talk about that separate business as well. So what we found, that of the top 2,000 public companies, only 43 met the criteria that I just laid out. Now again, this is the top 2,000 companies. The average platform company and non-platform company, they had median annual sales of about $4.5 billion. But here's what was striking. The platform companies achieved those revenues with about half the number of employees as a traditional company. And again, you can see from the structure of a platform why they might be able to be so efficient, because they're utilizing resources outside the firm. So they had about half the number of employees. They were growing twice as fast. They had almost twice the operating profits, and they were worth almost about 3 times in terms of stock market value. So if you can make it to be a successful platform company, you truly have a remarkably efficient and valuable organization. And we had roughly 20 years of data, or at least we went back. Not every company had 20 years, but we went back to 1995, 21 years. But some of the data issues, 43 is a small number. We excluded some of the historical older platform companies. And I could ask you to guess what those might be, but credit card companies, for example, they are platform companies. They're matching buyers with merchants. We also excluded telecom companies because, again, they were established before the age of the personal computer or the internet.
So if we had included the older companies, our sample size it doesn't double, but there could have been another 20 or so companies in the Global 2000. But we just looked at the modern digital platforms. We also found 209 cases of failure of platform companies that competed with these 43 firms and failed. So the failure rate on that total sample is about 17%, which is the success rate is about 17%. The failure rate is the inverse of that, which is not bad. Generally, we think in terms of the total population of startups, we expect 90% to fail. Of technology companies coming out of MIT and Harvard, we have some data on that from our alumni. Basically, 2 out of every 3 fail. So platforms were not quite as good as the American sample that we have here. This is actually from the Forbes list, but there were international companies there. But 17% is not a bad number. The other problem, though, we had was measuring why a company was successful. Was it due to platform network effects, or was it due to a strong product or service? And that's hard to separate. And again, a good example for that would be, let me see if I can find my iPhone. It's right here. The iPhone is a great product. It's also a platform. Is it successful because it's a great platform, or is it successful because it is a great product, right? It's very hard to separate the two. There's really no way to do it statistically. But at least it is a platform, and so it goes into our database. Okay? If this is readable, I'm not sure, but this is just the data that I've described to you. So in our control sample, we counted 100 companies that competed with these 43. Again, their sales were about $4.8 billion compared to $4.3 billion for the 43 platforms. But employees for the traditional companies were about 19,000 compared to under 10,000 for the platform companies. And again, you can see the difference in operating profits and market value, market growth. And so there clearly is something special about platform businesses if you can get to this point, if you don't become one of the failures that never make it to this stage. It would be nice to also include all the private companies, but we don't have complete data on them, so we were limited to public companies. So at least, though, I think we can establish that platform businesses are uniquely efficient and valuable, and investors have been certainly scrambling to find the next great billion-dollar or even trillion-dollar business. And that's part of the reason that we see so much money chasing platform businesses over the past 10 years. Although, again, if you've been following the news or even reading the Wall Street Journal today, that is about to change, because not all of these businesses actually are as successful as the ones that I've mentioned at the top. But let me summarize what our primary argument is in this book. So the first point, though, is that not every market is platformizable. In other words, we're not going to find a platform business in every market. Although I will say, and I get back to this, but entrepreneurs have been trying to create platforms in every market you can possibly imagine. Who thought that the hotel business would become a platform, or the taxi business, or the garden tools business, or the pet walking business? These are just a small number of examples where we've seen platforms occur. So I think due to the creativity of entrepreneurs, we do find platforms in just about every market. And I'll give you some rules of thumb as to why and where we see platforms and where we don't. But the basic logic here is that if you have a product, and if you think outside companies could create complementary products or services that add value to that core product,
then you might try an innovation platform strategy. And there are, again, many examples of this. For example, if you have even an engine controller, I mean, a lot of them are related to information technology, but Robert Bosch, for example, in Germany, creating subsystems for different parts of the automobile. We find a lot of companies are building their products around those subsystems, and there are third-party companies creating their own different components or pieces of software that make those different subsystems more valuable. That's a more of an industrial example compared to, say, a company like Google or Microsoft or Apple creating an operating system and saying to the world, create applications for it. But we see this kind of complementary activity in many industries, not only in software. Now, the primary advice there, though, too, is that you need to have a good product to start with. If you have a lousy product, you're not going to find outside companies building products or services around it. But the key idea here is to think about, could your product improve not just by contracting with suppliers to build different products, but by opening up what you're doing to the outside world. Now, I'm going to go back to my iPhone here, and I'm going to put the clicker in my pocket, and if I can't find it, remind me that it's in my right pocket. I've had that experience before. So one of my favorite applications on the iPhone is this one right here. How many of you have used this? Okay, I think just about everyone. This is, of course, a flashlight. Now, when the iPhone was created, this was really a series of subsystems. There's an interface, there's a microprocessor, there's memory, a few other things. But Apple knew that the smartphone would be absorbing a few other related products, music player, media player, but also a digital camera, because it basically is the same technology. So they hired a supplier to write a software application, which they bundled with the phone as a product, and they also built in a flash and, of course, a lens. But they made access to those modules open. And after the iPhone was introduced, an entrepreneur decided to write a little application which sent a little command line of software code to the flash to go on and stay on. And that's what you have here. So what's interesting is, this is an $800 phone, but maybe the most, not the most useful, but certainly one of the more useful features of it is a little flashlight. And Steve Jobs and his crew never thought of using the phone as a flashlight, but that's only one of about 2 million examples that we see of why the iPhone and other smartphone devices or the PC, why they are great products, but also they are platforms. And they are foundations that other companies can innovate around. And those innovations complement the product and they make it more valuable. This is now used for remote medical diagnostics, and I read my newspaper every day on this device. We do so many things that we basically live on these devices. So that's just one example. Okay, I remembered where my clicker is. So that's a product business. So in many ways, the whole idea of how you innovate and how you run a product business has been transformed by platform thinking. And many companies are trying to extend it beyond software to hardware and other kinds of products. The second part of our argument is a parallel to this, and it's talking about the service business. So thinking about if you can generate more value, or at least more value for your investors, by connecting different market participants, rather than owning the assets or hiring the employees to deliver a particular service directly, then maybe you should think about a transaction platform strategy. Okay? And again, you still have to have a good service, otherwise you're not going to attract any users. Now, as I've also suggested, many companies do both. So, Apple is a product company
And it's also a platform company because it has opened up its product to the outside world. Many companies are primary service companies, like Amazon, for example. It did not start as a platform. It started as an online retailer of books. Only after a few years did it open up its online store to this buyer and seller third-party relationship. But initially, Amazon was just buying books and reselling them. Okay? Then it decided it can actually add more value to its business by creating a platform or a marketplace for products that it didn't buy or that were not in high enough demand. And we'll get to the logic in a moment. So any company that's in a product business or a service business can think about adding a platform element to what they're doing. And again, the challenge, though, for all types of platforms becomes control over this nebulous cloud of complementers and partners, control over quality, over the user experience, and also security of the type of data that is going through the system. Okay? The other observation when we talk about the first argument that you should think about an innovation strategy or a transaction platform is that the trend really is for companies to do both. So when we look at innovation platform companies, they're almost all adding some kind of a transaction side. So they may have an operating system or some core technology or toolkits or opening up their programming interfaces, but then they're trying to control how the innovations are distributed, and they will set up some kind of a marketplace or app store, or try to take advantage of traffic in other ways, like selling advertisements. And the companies that started with transaction platforms are usually trying to figure out how can they open up their marketplaces to innovators and combine the two. And I'll give you some examples of that. So we have a really dynamic strategy world between these different types of platform activities. The second part of our argument, and this is something we've known for quite a long time, is that the winners in platform markets are not the companies that necessarily have the best or the first product or service. To win in a market that becomes platformized, you have to have the best platform. And what makes a good platform? It's about openness and ease of access for the different market participants. It is about flexibility or the ability to evolve, and that ties back to modularity and expandability, because that's what enables the innovations from the outside to come. And ultimately, you need an ecosystem. So we have many products historically, particularly in, let's say, smartphones, that were excellent products, but the market became what we can say is platformized. And the companies were not able to adapt. So who are the two biggest players in early cell phone or smartphone technologies? Nokia, for example, and then BlackBerry. And those two, the devices that they had were excellent products, excellent smartphones or excellent secure messaging devices, but they were not really designed to, let's say, surf the web or run applications or function like a handheld computer. So when that innovation came from Apple, roughly in 2007, was the real breakthrough device, those markets really became platformized. They became driven by third-party applications, and those companies disappeared basically as quickly as they had appeared. Okay? We want to discuss the general thinking around platforms, but we also want to provide some advice for entrepreneurs. So we try to take the reader through 4 steps, and I'll just quickly go through the first 3 here. But the first one is to figure out what parts of the market are you trying to bring together. And again, you should be
identifying a market that has some kind of a market failure in it, where sides are not finding each other through the natural course of market operations. The second problem goes back to that Nobel Prize winning issue of how do you solve the chicken or egg problem? How do you get started? And then third would be the business model. Many of these platforms, they kind of get stuck around 1 and 2. And they start throwing a lot of money at these problems, and they never really come up with a way to make money, right? But this is a typical problem of most startups. That's why 90% of startups fail. And platforms are no different. They really are businesses. If they cannot generate more revenue than their costs are costs for acquisition, costs for their internal IT systems, but also cost of solving the chicken or egg problem, which I'll get to in a moment. If they can't solve those cost issues, they're going to fail. Now, they may have a very wealthy investor like SoftBank, which seems to be willing to lose billions and billions of dollars chasing the next great platform. But most platforms do not have those kinds of investors. So let's talk about some of these issues. So the first point to make is about the relationship between market actors and network effects and what we mean by these. So the first type of network effect that we've known about for a very long time is a direct network effect, user to user, okay? And these we call direct or same side. The second type of network effect, however, we call indirect or cross-side. And this is when, for example, users attract app developers or innovators, or users attract advertisers. But the direct network effect is when users attract other users. So Facebook is a great example, or WeChat, or Line, for example. Here in Thailand, people use Line as their messaging system. Those platforms are built around direct network effects initially. Friends bring in their friends, and friends of friends, and friends of friends of friends, and then pretty soon you have very large numbers of people populating one side, the user side. But when you have a lot of activity there, and then the platform brings in application developers or advertisers or other kinds of partners, then we have a cross-side network effect. So network effects can be of either type, and no one really cares whether it's direct or indirect. What is important, though, is that if you're in a platform business, you need to figure out how to generate strong network effects. So here's the formal definition of network effects. We talk about this term all the time, but it really is a unique concept. And here, let's define them as self-reinforcing positive feedback loops. That's a mouthful. But the most important part is related to that. Self-reinforcing, where the potential value for each user increases with each additional user or each additional complementary innovation, okay? And what's been remarkable and attracting investors so much has been the growth potential of platform businesses driven with strong network effects. Because again, friends and friends of friends and friends of friends of friends, very quickly you go from small numbers to very large numbers. So I got interested in the history of network effects in driving business development. One of the first examples, at least that I can find, that is not an information technology example, is the railroads. When the railroads were built in the mid-1900s in the United States and then elsewhere. They were a great example of a physical network effect. As a matter of fact, we still refer to railroads as networks, right? Transportation networks. But the first railroads were actually built like the equivalent would be a company platform. So we had a railroad in Boston, a railroad in New York, a railroad in Baltimore, a railroad in San Francisco.
but they were all built to different standards. It was like incompatible operating systems. So one railroad could not connect with another. And it turned out it was a government official in the U.S. Standards Office, Standards and Measures, who basically said to the railroad companies, you should make your track gauges, the width of your tracks and the size of your tracks, compatible. When that happened, and again, it took time for everyone to build out or change their railroad tracks, but of course it occurred fairly early. So they had time to, when they were expanding, to adapt compatible tracks. But when they did that, and the railroads became interoperable, each one experienced an explosion in value, because then you could go from Boston to San Francisco or Seattle. So the value of each railroad grew exponentially with all the different locations that were suddenly accessible to all of the companies. So that was an example of a direct network effect, historically. We also saw indirect network effects around the railroads. Now, if I were in a class, I would be asking you to elaborate on this example or other examples. But what happened with railroads, and we still see it today, around railroad stations and tracks, other companies built, like trucking companies, banks, stores, construction companies, real estate offices. These are all complementary innovations that also made the railroads more valuable. So you saw this again, this explosion of value around railroads, which is not so different from the explosion in value we've seen since the 1990s and even more recently around the dot-com boom, for example, or platform companies. The first example of a company using the term network effect was actually with the telephone, AT&T, around 1910. They actually used the term to justify the prices they were charging. They were actually charging city users more money so that they could subsidize rural users, because the concentration of users in the rural areas was much less, but and so the cost per user for building out the network was much more. But AT&T used the concept of network effects to justify to the government that they should be granted a monopoly over this network, because again, you didn't want to have incompatible telephone systems, then no one would benefit. But if everyone had a compatible phone, then everyone would benefit, and they could justify a monopoly position as well as subsidizing rural users by higher charges to city users. So that was around 1910, developed by economists and refined over the years. And then we've seen many other examples. I like to say, one time I searched for the person that bought the first fax machine. Again, fax machine is another example of a technology that, well, by itself doesn't have much value, right? So I had a hypothesis about the person that bought the first fax machine. I could ask you to guess what it was. Well, I believe that that first person must have bought at least 2 machines. And it turned out that was the case. But that's a clear example of a product that takes on more value with more users, okay? Even forgetting about complements. So the telephone is, of course, the great example, and Robert Metcalfe, a colleague at Harvard and MIT, developed a rule or a law, Metcalfe's law, where you can calculate the potential value, or at least measure the number of distinct nodes in a network, okay? So a network that has 2 nodes, like 2 telephones, only has 1 connection. But if you have 5 telephones, right, or 5 people in your network, you have 10 connections. If you have 10, you have 45. So the growth is really exponential, and so pretty soon you get into huge numbers. And this, of course, explains the value of a company like Facebook or Instagram, any of these broad networks. It also helps us understand the value of things like app stores or marketplaces more generally.
So we understand these principles, and they are certainly driving the growth of Facebook, driving number of apps in the app stores like Google. The Internet of Things gets a lot of attention. You could imagine the number of connections that will be generated in different industries if every device has a sensor and every device can talk to every other device on planet Earth. We have billions of different devices that will someday be enabled with these different sensors. And so we have just an enormous number of potential connections, and these again create opportunities for new services and new types of products. Smart chairs, smart devices of almost any type you can imagine. So we live in a world where we're driving growth and value through this kind of platform phenomenon of network effects. But let me go back to the chicken or the egg. By the way, biologists still have not solved the problem of which comes first, the chicken or the egg, right? I've puzzled about this. I've asked my colleagues at Harvard Medical School. No one can give me a good answer. Although I think the egg has to come first. But then, where did the egg come from? So you see what the problem is, okay? So how do you get started, right? So we know some things about platform businesses, but it's not a simple issue. So in the case of Microsoft with Windows, and DOS was the earlier operating system, you know, how do you get started? How do you line up a business here? Microsoft could create the software, but then who do you sell it to? What does it run on? What does it do? So you can see immediately that this is not a simple product business. And actually my first recognition of the real difference between a product and a platform, well, the first one came with Betamax versus VHS. Anyone remember Betamax and VHS? The young people today don't remember, but I, many years ago, in 1987, wrote a paper on the development of Betamax and VHS, the two systems for video cassette recorders. And then what happened is Betamax was really first. From Sony, it in some ways was a better product, but its market share went from 100% to 0 within half dozen years. And the winner became VHS, developed by Japan Victor Corporation and its parent Panasonic. It came out a little bit later. It wasn't as good in some ways, and they went back and forth. But Betamax disappeared. If you want to see a Betamax machine, for the most part, you need to go to a museum. But it was first, and it was a better product, but it disappeared. Why was that? So I had to write a paper to investigate that. That was 1992, and we concluded, I had a couple co-authors, we concluded that the phenomenon of success here was driven not by the product itself, but by how many companies licensed the technology and how many complementary products were available to run on that platform. Essentially, how many pre-recorded tapes were available for one format versus the other format. So JVC followed the strategy of widely licensing and working with movie studios to create tapes. And as more companies licensed, about 40 companies licensed VHS, more tapes were produced, which led to more licensees, more users, more tapes, more users, and you had essentially an ecosystem driven by network effects. Whereas Betamax was dominated by Sony, not many companies in the movie business would create tapes for Betamax because there was only one company, only a small number of users. So by the way, this was 1992. We did not have the term platform or network effects yet. So my co-authors and I, we called it bandwagon dynamics, jumping on a bandwagon or not. But actually, Bill Gates understood this dynamic a few years after VHS and Betamax, at roughly 1980. When he introduced the DOS operating system. And so when he created DOS, he decided he would build some applications himself. That's one way to solve the chicken or the egg problem. You know, bundle your product or ship your product with some applications from the very beginning. But what he also did was create a
toolkit, we call it a software development kit, SDK, that he gave away. He gave it away because he realized if he's going to create a foundation product, the value is going to come from what you can do with that product, and that requires applications. And he actually realized that no matter how many people Microsoft had, they did not have the skills or the creativity to create all the applications that would make the personal computer useful. They could do some things, but he wanted to tap the innovation capabilities of outside companies. By the way, you know, he has said that he did this you know, to make a better world and things of that sort, and I truly believe that he believed in the power of computing and wanted to bring it to the world. But he also realized that the value of his operating system, his innovation platform, would come from the number of applications. And when I wrote my book, Microsoft Secrets, in 1995, there were already 5 million applications that were running on Windows machines at that point. That's twice as many, more than twice as many apps that we have in smartphone app stores today. So by the way, so here, this seems like a simple issue of how to launch a market like this. But Steve Jobs got it wrong. And again, we've written about that. I have, and other people have written about this before. So Steve Jobs took a different position. When he introduced the Macintosh in 1984, he took the position that the product was so great that people should pay him to write applications. And so, whereas Bill Gates gave away the software development kit for DOS and then Windows, Steve Jobs charged money, and he charged a lot of money. He made you buy a development hardware environment, the Lisa computer, so you had to pay at least $10,000 if you wanted to write applications for the 1984 Macintosh. So what happened over the next years, Apple's market share for the Macintosh never really got above 2%, 2 or 3%. Some companies wrote applications, like Adobe wrote a great application for desktop publishing, and some companies wrote education software for the Mac because it was so easy to use. It revolutionized the way we use personal computers with a graphical user interface, but it never became a dominant platform. It did survive because there was a niche, desktop publishing and education software, whereas Betamax disappeared. But the Mac survived in a niche, but it never really achieved a mass market position. So here, again, we have a very smart person, Steve Jobs, but he didn't understand that this market became a platform market, not a product market. It is a product market too, but it's driven by externalities, by external innovations. So we have a lot of cases like that. Facebook as well. What's the most important side of the Facebook market? Can ask that question. Now, Mark Zuckerberg got this right back in 2004. It's the number of users. So what does he do? Just like Bill Gates made the software development kit for DOS and then Windows free. Now, by the way, an economist would say he's subsidizing the applications side of the market by making the toolkit free. In this case, we would also say Zuckerberg subsidized the user side of the market by making access free. Now, this was actually innovative because in the mid-2000s, when Facebook was launched, we did have some online social clubs. Some were free, like MySpace. They were kind of crude and awkward to use, so their numbers were significant, but not really growing after a while. But we also had other social networks like Match.com, where there was a charge. Somebody had to pay to participate in the platform. Social clubs in the real world generally had a charge, but Zuckerberg made this free. Within the first year, he brought in a second side, which is advertisers. And of course, the more users communicated with each other, the more information there was for advertisers to analyze and sell targeted advertisements. But he was very clever. Microsoft invested in Facebook in 2007, and there's some rumor that
they had a discussion, Zuckerberg and Bill Gates, about kind of making Facebook into something that looked like an operating system for social media applications. And pretty soon, we had thousands and then millions of applications that were developed to work on Facebook. Many of them were games, but others were different ways of organizing groups and chat sessions and talking about what you're doing. And then finally, Facebook opened up a fourth side, which was digital content partners. And even today, again, you can read the New York Times or you can watch television through Facebook channels. And all of these elements to the platform really complemented that basic messaging and social media function. But of course, the more time people spend on the platform, the more valuable information Facebook generates, which creates more opportunities for advertisers, which of course draws more financial value to the platform. But these all reinforce each other. They also create some problems for controlling the level of activity on a platform like this. Airbnb is another example. What is the key side? Again, it's a chicken or egg kind of problem. Where do you start? If you were launching a business like this, where would you start? Now, we know historically where the people started. They started with what we'll call listings or rooms, because you can't really have an Airbnb type of business without rooms to rent, right? You can't start signing up people to use the service if you don't have a supply side for the service. And of course, Airbnb started as air mattress bed and breakfast in San Francisco, where there was a shortage of hotel rooms. Many conventions in San Francisco, but not enough hotels. So the founders of Airbnb identified kind of a market failure, a market gap here between supply and demand. They started with a room in their own house, but pretty quickly, they were able to create a list of all the apartments for rent and rooms for rent in San Francisco. They went to newspapers, they went to Craigslist, they went to billboards, bulletin boards, just created a list, and then they started to look for users. Okay? And they created first a personal computer application and then a smartphone application. So you can see here, the more listings there were, that would draw in users. And then when people who had rooms to rent would see, hey, there's actually a number of people renting rooms here, more people started offering their rooms to rent. Now, the other thing that Airbnb did, now we could call these two sides here of users and providers, let's say, the demand and supply side. This is a transaction platform. But what Airbnb did is it opened up two other sides of the platform that we would call innovation sides to the platform. They brought in B2B partners to offer different services to people offering their rooms or apartments for rent. Cleaning services, insurance, and also professional photographers, which became very important. So again, it's using the platform to bring in these services rather than using the company or company employees or vertical integration to bring in the services. The other thing they did is for the users, they brought in B2C partners and I'm trying to get all of them up here and I don't want to go beyond the graphic, but transportation or event management, restaurants, food. They use the platform to provide all the services that, say, a hotel would provide. Because when you think about what did Airbnb do by platformizing this market, they kind of vertically de-integrated it. So hotels are really a collection of different services, concierge, food, as well as the room. Airbnb was just the room, but you could use the platform, again, opening up the interfaces to outside companies to provide many different services. And so if you go to Airbnb, you'll see that they actually have all the services that you might want if you would stay at a hotel. It's still not necessarily as convenient in some ways, not as integrated, but in other ways it's more interesting.
right, for many people. They get a different type of experience. They get a whole house in some cases, okay? So this is, again, the magic of the Airbnb platform. And again, when a match occurs, Airbnb charges a fee. Now we have Uber, which is very similar to Didi, Chuxing in China, or Grab here in Southeast Asia, or Lyft in the United States. What is the critical part of the Uber platform? It's drivers. You can't have people standing around on a street corner waiting hours for a ride. They will call a taxi, or they will get on a bus, or they will get on a subway, or they will walk, or they will drive their own car. There's a lot of alternatives. So the magic of the ride-sharing platforms is that they, through the smartphone, can match a drivers who own their own vehicles, by the way, so Uber does not have to have that capital expense, with people that want to ride, almost instantaneously. So there's a tremendous value provided by companies like Uber. But I'm going to get into the economics of Uber in a few moments. So of course the drivers attract the riders, and of course the more riders there are, they attract more drivers. And Uber has also opened up its platform to B2B partners for also cleaning and insurance, and it's also opened it up to B2C partners offering different services to Uber users. And of course, all the ride-sharing companies keep trying to layer on different services. Uber Eats, you know, if you're riding and you're hungry, they'll deliver food to you, or they'll do many other things for you, potentially, okay? So this is the magic of the ride-sharing platforms, and they have grown at tremendous rates. Okay, even Airbnb is now a partner with Uber. Okay. QuickBooks is another example I like. It's a kind of traditional, boring product. It's a accounting package for small and medium-sized businesses, but the company that owns QuickBooks, Intuit, has been evolving it into a multi-sided platform over the years. So it started as a very good product, probably the most popular accounting package, but first they added a market to resell financial supplies to small and medium-sized businesses. These are checks, stationery, business cards. And that's not really a marketplace, but it's really a market, it's a reseller. They become a reseller store. But then they opened up what they call the Intuit Commerce Network, where they allowed peer-to-peer invoicing and payments among QuickBooks Online users. And this, they started in the early 2000s. In 2016, they opened up the system where you could use QuickBooks to pay anybody for pretty much anything. And then from 2008, Intuit opened up the programming interfaces to the accounting package, and several hundred companies started to produce different applications that, again, made the accounting package more valuable. You know, analytics to analyze your market revenues and your customers, or better ways of invoicing, or better ways of making payments. And then they created an app store in 2013. Another part of the platform they opened up was for credit and loans. QuickBooks Financing started in 2014, and then it became so profitable, Intuit put its own money into it in 2017, called Intuit Capital. And here was another interesting complementary service. Again, this is a transaction platform for loans and instant credit that they added to the primary product. Now, what was interesting here is that Quicken, or QuickBooks, essentially, which was built on a product called Quicken, which is personal finance, but QuickBooks contained all the financial information of the users. So whoever was running the financial side of the platform could make almost an instant decision on whether a user was creditworthy or not. So that's the advantage you would get from financing your credit line or getting a loan through the QuickBooks financing system. You can get a result, an answer within minutes, okay? Because all of the banks that participated in this had access to your data. So we call this a curated marketplace. So
Intuit did not open the data of all its users to anyone. It selected some banks as partners that it trusted with the data. Again, the data for these kinds of platforms can be very, can be very problematic if it gets in the wrong hands. So this is a curated marketplace, but a very, very profitable part of the business for Intuit. And then they opened up another side of the market to match users of QuickBooks Online with accountants. This became a free service that they started offering last year, 2018. So here's an example of taking a product that's not terribly exciting, not growing all that much, and adding different transaction or innovation elements to it to make it more exciting and growing. So Intuit has been a very successful company the last 5 years in particular. Okay? So let me throw out one more element that is special about platform companies, and that is that if they work and the network effects keep driving growth, you're going to have one or two companies that are going to dominate all or most of a market. Because again, you can tell the logic. If you want to use applications, you want to use the smartphone that has the most applications, with some concern for price. If you want to sell something on a marketplace, you want to go to the website that has the most eyeballs, right? So you're not going to have 10 different global sites for online auctions or online marketplaces. You're going to have a relatively small number. You're going to have a relatively small number of smartphone operating systems. You're going to have a relatively small number of compatible railroads. It's the same type of principle. So we have a simple framework for predicting what type of a market or what conditions in a market are going to lead to one or two companies dominating. So first, we have our old friend network effects. You have to have strong network effects in a market. If you don't, you're not likely to have that self-reinforcing positive feedback loop that leads more and more users to use the same platform. Like Google search, right, has 90% or more of the world market for search, except for the countries where it's restricted, like China or Russia. Or Microsoft has 95% of the personal computer platform market. Google has 80% of the smartphone market. We have a number of these markets. Amazon has about 45% of online shopping in the US, about 70% of the initial search for online shopping. So these are markets that are driven by these powerful network effects. But that's not enough. You can't only have strong network effects, right? We have some other cases of many messaging systems that, or even Twitter, for example, which has very strong direct network effects, but it's had trouble making money as a business. So we come into the second factor, and that is there has to be relatively little opportunity for competitors to differentiate themselves or to fragment the market through following a niche strategy. So I go back to my early studies of video recorders. Why did Betamax disappear? Well, because we ended up using video recorders to watch pre-recorded movies. And the pre-recorded movies are the same, whether you watch it on Betamax or VHS. Ultimately, the two devices became essentially the same in quality. So users will buy the device that's cheapest and where there are the most available complements that they want to use the device for. There really was no opportunity to split the market. But the Macintosh survived because there was a niche. There was a niche for desktop publishing and ease of use, like for education market. The third factor we call multi-homing or mono-homing. That multi-homing has to be relatively rare. In other words, platforms become like a home. I'll go back to my smartphone. I live on this thing. We all live on our smartphone devices or our computers or our automobiles.
they become our homes. But if platforms are interchangeable, then you have multi-homing, you have the market split amongst multiple platforms for the same purpose, and you don't have strong network effects. So this is why you'll see most successful platform companies doing things to discourage you from using other platforms. And, in the innovation platforms, usually the companies use technology to restrict you. But in other companies like Amazon with marketplaces, they use things like a loyalty club, where they make you pay for, let's say, the Amazon Prime delivery. So you want to discourage multi-homing, and you also want to create barriers to entry through the cost of your operations or other types of barriers. So you want to make users and complementers choose, but choose your market. Okay? So just to summarize a couple things, strategic choice, why do you follow a product versus a platform? If you believe that your value comes from outside innovations, you want to have a relatively open platform. It may not be completely open, but it needs to be open at some level. In transaction platforms, it's a little bit more complicated. Amazon is a store in some cases. In other cases, it's a marketplace. And there, the logic is more driven by economies of scale or logic of efficiency. So for example, and I use my own books as an example, if you want to buy one of my early books from 1985, you can go to my page on Amazon and you can see it. If you want to buy The Business of Platforms, you can also see it. But Amazon stocks the new book because volume or demand is relatively high. And in that case, for high volume products, it acts like a store. It buys and resells and makes a profit margin on economies of scale or convenience. It charges extra for same-day delivery, for example. But on long-tail products, products that are not in high demand, it chooses to act as a marketplace. It just links buyers and sellers and charges a transaction fee. Okay? And basically we see that kind of strategy occurring, and Amazon is really a hybrid. It has the online store, it has Amazon Web Services. Amazon Web Services actually is an innovation platform because companies build applications in that environment, and that's actually become by far the most profitable part of Amazon. Amazon Web Services is only, this was from last year, earlier in this year, but also last year data was about the same. Amazon Web Services is only 12 or 13% of Amazon revenues, but generates almost 60% of their profits, because that's a pure digital business. It's like an operating system, it's software. It is a pure digital good. So just to summarize some of the business model problems, now most platforms lose money. One reason is they're subsidizing one or two sides of the market like Uber, and I want to talk about that in a moment. Second, the network effects are weak, or there's too much multi-homing. Amazon can control that to some extent with Amazon Prime, or the scale economies or scope economies are really local. Think about Uber or Grab or Didi. In every city, they have to hire a new set of drivers or find a new set of drivers. So they really don't have a global operation. It really is local, and the economies of scale are very modest. There's a lot of competition, legal constraints, somewhat of a mood change in terms of cost to curate these platforms. We see a drop in advertising rates. And in some other cases, it costs so much to solve the chicken or egg problem that the platform is only likely to profit in the long term if it can win all or most of the market, right? Because if it wins all or most of the market, then the platform can raise prices on what it's charging or stop subsidizing. So now I'll get to kind of, and I'm getting close to the end, but platform mania is a term that we coined, and I'll call it sort of a winner's curse. So take Uber, for example. They have won already about 70%
of the US ride-sharing market. But then the question is, what have they won? And you can make an argument that what they've won is the right to lose billions of dollars of maybe your money, or certainly other people's money. And here's the other finding that, in the argument we make, is that platformizing a bad business does not make it a good business. And for some reason, entrepreneurs don't seem to have understood this. So ride sharing is not a good business. Grocery delivery or food delivery are not particularly good businesses. There's no special value added there. But it seems that investors, maybe entrepreneurs too, got confused. That the platforms are digital, so the transaction process is digital. But what these platforms are selling is not a digital good. They're selling a physical service that can be very expensive. And so it's not surprising that these platforms, they don't make the profit margins of a Google or a Microsoft, which are selling digital goods. Write a piece of software once, replicate it 1 million times, or your operations, your services are all driven off computers. But that's not what these sharing economy platforms are doing. And they're not really solving a demand-supply imbalance or creating new efficiencies in most cases. They're kind of just subsidizing a service or subsidizing a product. And if you're subsidizing, you have not really solved the chicken or the egg problem, because you want network effects to drive growth, not subsidies. So what we have with many of these platforms, the bigger they get, the more money they lose. Now I have a lot of examples. The Chinese bike sharing platforms are a great example. These are companies that are differentiating themselves by color. And they're charging far too little, and they're not really connecting owners of bikes with users of bikes. The company is buying bikes and essentially reselling their use to many people who, in many cases, destroy the bikes. It is a great way to lose money unless they could charge much more for using the bike, which generally they can't. Or Uber is paying drivers a couple $1,000s just to come on board because Uber needs drivers. Their losses have been in billions of dollars. They cut their losses last year. They lost actually $5 billion, or actually close to $6 billion in the first quarter this year, including IPO costs. Even without IPO costs, Uber will lose about $3 billion a year. They need to raise prices, reduce subsidies. But the problem with Uber is that they pay drivers even when drivers are not driving, and they charge under the market price to riders, below the taxi price. And the other thing we discovered with Uber is that drivers quit at very high numbers. So about 12.5% of Uber drivers were quitting in the last couple of years. It's a lousy job, by the way. They don't make very much money. 12.5% of drivers were quitting. They had 3 million drivers in the past couple of years. It cost them $650 to replace each driver. So you can do the mathematics. They were spending about $250 million per month, $3 billion per year, just replacing drivers. So by contrast, we have Airbnb, which makes money on every transaction. It doesn't pay anybody to list rooms, doesn't charge or pay anybody to go searching. It just brings together underutilized assets with people trying to access those assets, and it charges both sides of the market, whereas Uber pays both sides of its market. So even though an Uber and Airbnb look like they're the same, they're really completely different. The business models are completely different. WeWork is another case of buying assets or leasing assets and then reselling them below its cost to try to grow fast. But again, the bigger it gets, the more money it loses. Their IPO collapsed. It is part of the sharing economy, but it's losing lots of money. Grubhub is another case written about today in the Wall Street Journal. Food delivery, it's just not a good business. And the gig economy is very popular. We attach huge numbers to the size of the market, but the logic of what's in the market is often not questioned. So
Personally, I think the market size is really misestimated, that a lot of things that were part of the traditional rental economy have moved to the sharing economy. Ride and room sharing, staffing, they're not really new activities. Platforms are substituting for some of these activities, but in many cases, they're just not good businesses, and the businesses are subsidizing. What is new is the use of smartphones and spreading out the sharing economy to many different markets, but it's, in most cases, not a really good economic activity. Okay, so let me throw some conclusions out, and then we can have some time left for questions. So the basic point, not every market can be platformized, even though entrepreneurs are trying in every industry. If you can create a platform, there clearly are some very powerful advantages. You don't have to own everything yourself or have contracts with everyone that is doing anything that complements your product. You can use the platform. You don't have to use both sides in any continuous way if you're pretty sure you're going to win all or most of the market. And then you, of course, need to have enough market power to raise prices or reduce subsidies. If you can't do that, you have to build a strong business like any other entrepreneur, and you have to avoid making common mistakes, just pricing wrong. I think Uber or the Chinese bike sharing companies just got the prices wrong. They priced way too low. Or WeWork is also pricing wrong. Uber, for example, or Didi or Grab, they really are convenient services. I think most of us would actually pay more for those services. And they are raising prices gradually, but it may not be enough. So some basic advice: start with a good product or service, target a market where there's some kind of market failure, demand, supply imbalance, subsidize the most important side. You need to understand what that is first, and then grow through network effects, not through subsidies. You will need some subsidies to get started, but that growth dynamic should be driven by network effects, not by venture capital funding. All right, so the chicken and egg solutions: you create a product that works, standalone value, identify and subsidize the most important side, and then you may subsidize both sides like a credit card company did in the beginning, and you can zigzag between the two. But this is only really to get started. At some point, the business needs to be self-sustaining. So this is my last slide here, that we're looking forward to many more platforms in the future. We predict most of them will be some hybrid combination of transaction and innovation. They will have capabilities driven by artificial intelligence and machine learning, but we will have power concentrated in a small number of firms. And the days of purely open platforms where anybody could participate are probably over. We're going to see more curation and more regulation from government. And we write about in the book the little home smart devices, smart cars, self-driving cars. We write about healthcare and medical technologies such as CRISPR, and also quantum computers as a new type of innovation and transaction platform for many different new applications around cryptography or simulation. Okay? So again, we encourage you to pursue these new platform areas with us, and entrepreneurs as well as investors, I think, should be interested in these areas. So that is the end of my talk, and I apologize if I went too long, but I get carried away with some of the stories sometime. So hopefully we can have a few questions. Thank you very much indeed to you, Professor Kusumano. No apologies needed at all. And we do have time for the Q&A, but thank you so much for putting into perspective for us what is an industry platform. And you heard about the two main types of platforms: transaction, innovation, secrets and tips of building a successful business platform, etc. What a wealth of knowledge and information that we were just given there. I'm sure they all appreciated that very much indeed. Now, we did have that QR code for you to actively participate by sending in your questions, and Professor, they sent in
plenty of questions, but I will give priority to those of you right here who would like your questions addressed. So you might want to put up your hands, and then we'll have our team, our staff, run up to you with a microphone. So anybody with a pressing question that you really want the professor to address, otherwise I'm just going to have to pick some of these, and then yours might not get answered. So we'll give you that opportunity to ask, and there is a gentleman with his hand up right there. Thank you very much. The professor will take your question. Thanks very much for your presentation. I actually studied a lot of your work at university. So my question for you is, to what extent do you see blockchain being implemented to streamline the supply chain or the logistics side? Thank you. Yeah, well, I think blockchain is one of these open, general purpose technologies that will be used for managing a lot of the transactions that we see in the future. What we see so far, though, is that companies are utilizing blockchain. As far as a blockchain platform that is open, we haven't really seen that yet because companies are competing. But my prediction is that the cloud services like Amazon Web Services or Microsoft, Azure, possibly Google, they already offer, actually Amazon already offers blockchain as a container, as an API within Amazon Web Services. So we think companies will build blockchain applications within one of the big cloud services. IBM is another one. So no question it's going to be important. Thank you. Another question over there. Professor Kusumano, thank you very much for your excellent talk. I just would like to know that because we are from hospital, what is the big disruption in the hospital business in this, like maybe the next couple of years? What do you think? Well, the medical area is quite complicated. As I said, we've been looking at it, and actually I do advise the MIT Center for Medical Innovation. So the problem with the whole medical industry, a lot of them are platform types of issues, data compatibility, the systems compatibility. Those problems are gradually being solved. So if different databases and hospitals or government and healthcare providers, if they can talk to each other, then we actually have a common data platform. But we've also been looking at innovation, and one of the problems are that particularly in drug discovery or medical devices that are governed by patents, the competition is very, very intense. So we don't really have companies cooperating. So, Google, for example, after the iPhone was introduced by Apple in 2007, Apple would not license that to anybody. So it wanted to try to monopolize the market. Of course, you can't monopolize a market like that just by one company. So Google gathered up all the companies that used to make smartphones or had some interest in making smartphones or made phones in the past, and created an open alliance, open handset alliance, gave away the basic software, Google Android, said let's build it out together, let's compete together. And 40 companies or so joined the alliance. And so what you saw was kind of an open innovation, and they cross-licensed a lot of technologies between Apple, actually even with Apple, they were forced to join this, Microsoft, Samsung, Google, the major players. And so we saw multiple companies that are competitors also cooperating to build a new platform, and then they would compete with their individual applications or their individual devices. So we hope to see something like that in medical technology where there's cooperation or cross-licensing of certain basic patents. But what we do see primarily, though, is companies competing and creating silos around their research to try to patent, that one miracle drug, because it's going to be worth billions of dollars. So that's the problem that we see. The problem, in creating like an ecosystem driven by network effects around medical technology. We see a little bit of it in areas like CRISPR for gene editing. That's why I mentioned that. We see an ecosystem and a value chain evolving. But there has to be more open sharing and cross-licensing. I think cross-licensing would be the key.
But that's a complicated subject, but a great question. Thanks very much for the question regarding the medical industry there. And I believe the gentleman here has a question for the professor. Please. Right, thank you, Professor. Thank you for your sharing insight. One of your slides catching my eyes, basically, it said the business platform, it's probably suitable the most to digital goods, right? Could you please elaborate that a little bit? What is digital goods that you're talking about? Because you give some good example on Uber and Airbnb. And in that sense, Airbnb doesn't seem to be a digital goods in that business platforms. Well, if you think about what does Airbnb deliver, all it delivers is a transaction. So people list their rooms to rent or apartments to rent, and other people search the database. So the Airbnb business is just a matching function. So it really is a digital business. But in the case of Uber, you also have that digital search and matching of a driver, but then the drivers have to appear, and also the riders have to appear. So it's not a purely digital business, it's a physical service. And it's expensive to populate the driver side because that platform does not work without population. And drivers need to be paid, right? People are just not going to sign up if there's no revenue there. They will drive a taxi, or they'll drive for another company, or they'll work in McDonald's, so they'll do anything. So Uber has had to essentially pay kind of like a salary or payments to keep those drivers on the platform. But Airbnb has none of those expenses. It doesn't pay anybody. It's just identifying assets, then they might as well be digital. So it's a very different business model. Now, network effects has caused Airbnb to grow. Because Airbnb is the largest site for home sharing, people want to list their sites on Airbnb. So without having to pay people, people automatically list their sites. Just like if you're a seller, you want to list your product for sale on eBay, maybe Amazon Marketplace. But you're probably not going to go to many other sites if you're in the United States. So that's the difference. So the assets are physical in the case of Airbnb, but the ownership of the assets, the risk is all with the owners. It's not with Airbnb. But in the case of Uber, it's not really risk, but they're allocating billions of dollars just to find drivers, and they're spending billions of dollars on subsidies for riders. It's a very different business model. Thank you, Professor Kusumano, for that very thorough response. We have time for one final question from the floor here. Please. Yes, Professor? Yes. Yeah, we are on the process of preparing and developing a platform for industrial transformation of Thailand. My question is, what is really a good platform making the margin out of the ecosystem? Because actually a good platform is supposed to enhance those body in the system, in the ecosystem, right? So what is really the margin that a good platform is supposed to get it from those ecosystem? So I'm sorry, you're going to have to repeat that question or make it more specific. Yes, in the ecosystem, basically they have their own transaction happening, right? But when the platform coming in, the platform is supposed to enhance and make probably a new business model or make a better and better efficiency for the transaction. What is really the margin? My question is, what is really a margin of a good platform supposed to get from that ecosystem? So by margin, you mean how much profit? Yes, from that total profit. Yeah. Well, again, just by saying we have a platform
doesn't say we have a specific industry. So we find platforms in every industry. So, what should be the profit margin of a platform in the taxi business be? Taxis don't make very much money. So I would expect the margin to be extremely low. But there's almost nothing you could do to create a very high margin taxi business unless you are in a city that does not have enough taxis or where the taxi prices are very high. So if Uber could operate in Tokyo, for example, where taxis are very expensive and tightly controlled, they could make money. We know Uber makes money in London. We know they make money in New York. We know they lose money in just about every location in the world. So their strategy of becoming the Amazon of transportation, of being everywhere in every segment, is basically a flawed strategy. So I think there is no real answer what the margin should be, but there are different ways of setting up the business model. So again, I'm kind of partial to Airbnb, where they set up the business model where they don't have to pay any of the market sides that are participating. They're just collecting a transaction fee. And I think in some cases, platform businesses are better off being smaller. So, because in certain segments, you could charge a higher price. So Uber, as I think you know, they started as a limousine service, a higher end, black car service. The margins are much better there than the mass market. So if they had stayed in the higher end of the market in select cities, they would probably be profitable and they could have a higher profit margin. I'm not sure exactly what it would be, but they wouldn't be paying billions of dollars in subsidies or payments to replace drivers. As a matter of fact, they could set up just a pure platform because there's a lot of people who are drivers. And by the way, Uber has a strategy of eliminating drivers by investing in self-driving cars. But think about the capital expense, because right now they don't have to pay for any capital expenses. The drivers own their cars. But I was just calculating, there's 3 million cars, 4 million drivers today. If they bought 2 million cars at $50,000 per car, that's $100 billion capital expense that they would probably have to repeat every 5 or 6 years if cars are driving 24 hours a day. So, there's almost no way you can come up with a good economic model for Uber being a broad transportation platform. But if you're a fintech platform, just collecting a transaction fee on large volumes of money flowing in different places, it can be extraordinarily profitable. Or Amazon Marketplace gradually has actually found ways to make money. It also makes money through complementary services, charges for fulfillment, delivery, for example, and also it sells advertising. So you can also think of the primary product or service as your base, and then think of making money in other ways, which also a lot of platforms do. So it's not just the pure profit margin of one industry, it's complementary activities that you might be able to do, or ways you can supply your ecosystem without paying anybody. Like Microsoft has millions of applications, Google has millions of applications, so does Apple. It doesn't pay any of the engineers. They voluntarily create these apps or services for the platforms. Okay, so it's not a simple answer, but it's a complicated question. Thank you. Thank you very much for the complicated question and the attempt to fully respond to that complicated question. Professor Michael Kusumano, and that's going to wrap up our Q&A session. I would like to invite you to step down and take a rest for a short while, but not too long, because you're invited back for the panel discussion, which is going to take place right away. And just to let you know that we do have another Q&A session coming up after that panel discussion. Among
among the many questions that came in, there was also plenty of requests for you all to have access to the PowerPoint presentation. You will have access after the panel discussion. We'll have a QR code pop up on the screen, and you can access the PowerPoint presentation from that QR code that will pop up after the panel discussion. And without further ado, we are going to go straight into that panel discussion, the platform strategy and digital innovation. ค่ะก็สวัสดีอีกครั้งนะคะวิชิตารักธรรมค่ะรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณคุณเอ๋นะคะดิฉันก็ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับในช่วงเสวนาหัวข้อเรื่อง The Platform Strategy and Digital Innovation วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่กรุณาสละเวลามาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเรานะคะฉันขอแนะนำท่านแรกเลยค่ะท่านดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและวิศวกรรม Chief Technology and Engineering Officer บริษัทปตท.จำกัดและท่านยังเป็นประธานรุ่น SIBA Alumni รุ่นที่ 5 ของเราค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณวิทยวัฒน์สวัสดิ์ชูโตค่ะนะคะหรือพี่เป้งของเรานะคะวันนี้เซสชั่นเราจะเป็นแบบสบายๆนะคะค่ะเชิญค่ะพี่เป้งนะคะตรงไหนก็ได้เลยค่ะค่ะนั่งติดกันหนึ่งค่ะนะคะสำหรับท่านที่2ค่ะนอกเหนือจากเราจะฟังประสบการณ์หรือแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับบริษัท Oil and Gas อย่างปตท.แล้วเราก็จะมาคุยกันค่ะสำหรับในเรื่องของวงการการศึกษาท่านผู้นี้นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการนำแพลตฟอร์มมาประยุกต์ใช้ในวงการการศึกษาค่ะท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล SIBA Alumni รุ่นที่ 8 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จักริดสุธากรค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะหรืออาจารย์สองนะคะอาจารย์สองเลือกที่นั่งเลยค่ะค่ะสำหรับท่านที่3ค่ะท่านผู้นี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะคะท่านเป็น co-founder บริษัท T2P ผู้ที่คร่ำวอร์ดในวงการ FinTechนะคะแล้วท่านยังเป็น Senior Advisory Board ของหลักสูตร SIBA ของเราค่ะขอทุกท่านพบกับคุณณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์ค่ะนะคะแล้วถ้าท่านดูในโบรชัวร์นะคะเราจะพบว่าเรามี panelist 3 ท่านนะคะแต่วันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์ค่ะนะคะก็เนื่องจาก professor Michael Gusumano นะคะก็ท่านก็จะเป็น panelist ของเราด้วยค่ะ so I would like to take this opportunity to invite Professor Michael Gusumano on the stage, please. Big applause for Michael Gusumano. แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณเอ๋นะคะค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะเราก็ยังคงจะเป็นไทยเซสชั่นค่ะแต่ว่าProfessor Michael Gusumano ก็จะอยู่ร่วมกับเรานะคะเพื่อให้ทุกท่านได้มองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ยดิฉันว่าเราลองมาฟังแขกรับเชิญของเราแต่ละท่านนะคะว่าแต่ละท่านมีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงในเรื่องของแพลตฟอร์มกับบริษัทหรือองค์กรที่ท่านทำงานอย่างไรค่ะถ้าอย่างนั้นดิฉันขอเริ่มจากคุณวิทยวัฒน์เลยจากบริษัทปตท.ค่ะเรียนเชิญค่ะครับผมขอบคุณครับอาจารย์หนึ่งครับก็มาตามคำเชิญของอาจารย์หนึ่งกันนะฮะ คือจริงๆแล้วเรื่องของแพลตฟอร์มนะฮะเอานี่เขาขึ้นอะไรขึ้นประวัติผมก่อนนะวันนี้ ค่ะนะฮะคือเท้าความไปหน่อยละกันว่าที่ผมทำงานมานะฮะผมก็อยู่ปตท.มาตั้งแต่จบปริญญาโทมาถึงก็ไปอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรม6 เดือนดูแลโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์นะฮะยุ่งเกี่ยวกับน้ำมันมาตลอดแล้วก็มาอยู่ปตท.นะก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่เมนลี่แล้วที่ผมอยู่ในปตท.เนี่ยอยู่ใช้เวลานานที่สุดเลยเนี่ยคืออยู่ทางสายเทรดดิ้งนะอยู่ทางสายเทรดดิ้งก็ทำอะไรเยอะแยะให้กับสายเทรดดิ้งทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ย้ายมาจนปัจจุบันนี้เนี่ยปตท.ก็บอกว่าราคาน้ำมันตกลงนะเราจะทำยังไงที่มันต้อง survive ให้ได้นะเขาก็ตั้งตำแหน่ง CTO ขึ้นมานะคนแรกที่นั่งก็คือท่านผู้ว่าชาญศิลป์คนปัจจุบัน
นะเป็น CTO คนแรกแต่ท่านนั่งอยู่แค่2 เดือนแล้วท่านก็ขึ้นเป็น CEO นะแล้วผมก็แทนท่านเราทำงานด้วยกันมาตลอดเราเห็นมาตลอดว่าน้ำมันเป็นยังไงแล้วเรากำลังจะไม่ซัสเตนอย่างไรนะก็เลยท่านก็บอกว่าเฮ้ยไป drive CTO ให้หา new business S curve ให้ได้จริงๆแล้วคำว่า new business S curve เนี่ยผมได้มาจากCBAนี่แหละผมไปเรียน MIT นะ professor ท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าผมไปพูดเรื่องของ S curve ปตท.ต้องหา S curve ท่าน professor บอกว่าเอาให้ชัวร์นะอยู่หา S curve หรือ new business S curve ผมก็ถามมันต่างกันยังไงท่านก็บอกว่า new S curve เนี่ยมันเป็นการต่อยอด S curve จากธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วแต่ new business S curve เนี่ยเป็นการหา S curve ใหม่ที่บริษัทตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอยู่เลยคือฉีกแนวไปเลยปตท. Oil and Gas เนี่ยถ้าผมไปทำ optimization ไปผลิตปิโตรเคมีใหม่ๆขึ้นมาแต่มันเป็นการต่อยอดอันเดิมอันนั้นน่ะเขาเรียกว่า new S curve มันจะเป็นการต่อยอดขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม flat แต่ถ้าเกิดสมมุติปตท.จะทำโรงพยาบาลขึ้นมานะถ้าปตท.จะทำโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือนอกแนวของปตท.เลยนะอันเนี้ยเป็นการหา new business S curve ให้กับปตท.แต่มันอาจจะเป็นธุรกิจไปซ้ำกับคนอื่นเขาแต่มันเป็น new business S curve ของปตท.นั้นการที่ปตท.จะ survive อยู่ได้ถ้าจะไปหา new business S curve อันนี้แล้วไปซ้อนกับคนอื่นเขาเนี่ยหน้าที่ของปตท.ก็คือต้องดูว่าอะไรที่จะเป็นจุดเด่นที่เราจะเอามาแล้วมา differentiate จากเขาให้ได้นะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ผมก็ปลูกฝังทีมงานผมมาตลอดนะฮะว่ามันจะต้องทำยังไงว่าเราจะปิดตัวเองที่เราจะหา new business curve ทีนี้พอมาพูดถึงวันนี้เวทีนี้พูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มเดิมทีเนี่ยผมคุยกับอาจารย์หนึ่งว่าจะมาพูดถึงเรื่อง disruptive เพราะมีคนให้ผมไปพูดเรื่อง disruptive เนี่ยหลายครั้งแม้แต่วตท.เองนะฮะรุ่นที่รุ่นที่28นะรุ่นที่28ก็ขอให้ผมไปพูดเรื่อง disruptive ที่ปตท.กำลังเจอผมก็พูดเรื่อง disruptive นี่มาวันนี้อาจารย์หนึ่งบอกว่าให้ผมพูดเรื่องแพลตฟอร์มผมก็นะก็เลยมานั่งนึกย้อนดูเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยว่าแล้วแพลตฟอร์มจริงแล้วมันคืออะไรคือคนเนี่ยมาพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มกันเนี่ยเมื่อไม่นานมันได้เองสัก 2-3 ปีมันได้เองที่มุ่งเน้นในเรื่องคำพูดว่าแพลตฟอร์มผมก็มานั่งดูเนี่ยผมก็นั่งย้อนว่าไอ้ที่ผมทำงานมาทั้งหมดตั้งแต่อยู่เทรดดิ้งเนี่ยผมทำอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มนะแรกๆผมก็นึกไม่ออกหรอกผมก็มานั่งนึกว่าให้แพลตฟอร์มจริงๆแล้วมันก็คือมันเหมือนกับเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มารวมกันคือไม่ว่าจะเป็นproducer หรือจะเป็น consumer มันจะมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้ให้รับรู้และเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยพออันนั้นปุ๊บผมก็มองย้อนว่าตอนที่ผมอยู่สายเทรดดิ้งเนี่ยเรื่องการเทรดน้ำมันเนี่ยสมัยก่อนนู้นเลยมันก็เป็นการซื้อขาย direct กันระหว่างโรงกลั่นกับผู้ผลิตอยู่มาวันหนึ่งเขาก็เริ่มมีคำว่า trader ขึ้นมาแล้วก็มีเวทีที่ให้คนเข้าไปเ
เทรดซื้อขายน้ำมันกันซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็เนี่ยอันนี้คือแพลตฟอร์มที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่ทำให้คนเนี่ยมันได้เห็นกันทั้งหมดผมเป็นโรงกลั่นผมไม่เห็นหรอกว่ามันมีน้ำมันดิบกี่ชนิดในโลกนี้บางทีมันขุดกันมาได้ใหม่แต่เราก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ขุดขึ้นมาแล้วเขาโยนเข้าไปในแพลตฟอร์มเนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมเริ่มเห็นแล้วนะผมก็ได้เอาไอ้น้ำมันดิบใหม่ๆมาเนี่ยแล้วก็มาปลั๊กอินลงไปใน Linear Programming แล้วก็ดูว่ามันได้ Economic ที่ดีกว่าหรือเปล่าปรากฏว่ามันเวิร์กเพราะว่าโรงกลั่นเนี่ยคนที่อยู่หน้าโรงกลั่นเลยเนี่ยเขาก็ติดอยู่กับภาพของน้ำมันดิบชนิดเดิมๆพอผมเปิดเกมไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มเอามาดูมันจริงนะจริงอย่างที่พี่ว่าเฮ้ยงั้นลองเอาครูดชนิดนี้เข้ามากลั่นมัน Economic มันก็ดีขึ้นอันนั้นเป็นอันหนึ่งที่ผมเห็นอีกอันหนึ่งคือแพลตฟอร์มคือของเรื่องของการจ้างเรือขนส่งน้ำมันมันก็มีตัวกลางเกิดขึ้นมาเขาเรียกว่าโบรกเกอร์ชิปโบรกเกอร์เกิดขึ้นมาปรากฏชิปโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็คือเป็นแพลตฟอร์มของเขาอันหนึ่งที่เขาจะรู้หมดเลยว่าเรือโอนเนอร์เรือมีใครบ้างมีเรือลำไหนที่ว่างอยู่หรือกำลังจะว่างแล้วเขาก็จะดูว่าคนใช้เรือคนไหนที่กำลังต้องการจะใช้เรือหรือกำลังต้องการจะใช้เรือเขาก็มาแมปปิ้งตัวนี้มาแมทชิ่งตัวนี้ให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งผมด้วยที่ผมทำงานมาผมก็มานั่งคิดว่าไอ้แพลตฟอร์มจริงแล้วมันก็คือเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในโลกเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลาสมัยก่อนซื้อขายของกันเนี่ยเราก็มันก็ใช้วิธีแลกเปลี่ยนสินค้ากันต่อมามันก็เริ่มเป็นมีตลาดเนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์มเล็กๆอันหนึ่งใช่ไหมเป็นแพลตฟอร์มนี้ต่อมามันก็เป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยแล้วพอมายุคนี้ที่มันมีดิจิทัลขึ้นมานะมันมีข้อมูลมันมากขึ้นโปรดิวเซอร์มันมากขึ้นเกิด connectivity จากเทคโนโลยีมากขึ้นมันก็เลยเอามารวมกันให้ทุกคนได้เห็นพอเห็นเสร็จทีนี้มันก็จะเทรดได้ง่ายขึ้นค้าขายกันได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เทรนด์ของมันก็คือมันเหมือนกับอะไรผู้ผลิตพบผู้บริโภคถ้าจำกันได้ในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไปซื้อขายกันธรรมดาอยู่มาวันหนึ่งทางกระทรวงพาณิชย์มันเริ่มคิดเอาสถานที่แห่งหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วที่ไหนไม่รู้แถวรัชดานี่เหมือนกันเนี่ยบอกเอามาจัดงานผู้ผลิตพบผู้บริโภคดีกว่าอันนั้นมันคือแพลตฟอร์มอันหนึ่งเท่านั้นเองนะก็อันนี้คำถามของอาจารย์หนึ่งคือว่าปตท.เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรยังไงบ้างใช่ไหมฮะก็โอเคจากที่ผมทำงานมาผมว่านึกย้อนผมไปเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มอะไรมาบ้างทีนี้ในปัจจุบันนี้ as a CTO เนี่ยผมก็เริ่มเข้ามาดูเรื่องของบล็อกเชนเรื่องของบล็อกเชนผมก็คิดว่ามันจะเอาบล็อกเชนเข้ามาใช้เลยได้บ้างปตท.ก็เลยมีการพูดคุยกับแบงก์ก็เป็นจังหวะเดียวกันที่แบงก์ก็เริ่มตื่นตัวเรื่องของบล็อกเชนนะเราก็เลยมีการช่วยกันสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่ปตท. involve อยู่นะแล้วก็จริงๆแล้วปตท.เรามีทำอะไรเยอะแยะแล้วเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเดี๋ยวไว้ตอนหลังๆภาพนี้นะฮะภาพนี้นี่คือสิ่งที่ปตท.ทำนะจะเห็นว่าเราแบ่งเป็นเนี่ยมี producer มี consumer ทางขวามือมีแพลตฟอร์มตรงกลางและเรื่องของ e-bank guarantee อันนี้เราทำนะมันก็มีตัวกลางที่มีแบงก์อยู่ประมาณสักเกือบ20แบงก์มั้งมาตั้งคือ BCI ขึ้นมา
เนี่ยเขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มตัวนี้เป็น owner แพลตฟอร์มแล้วเขาก็ลิงก์ระหว่างแบงค์นะฮะแบงค์producer ฝั่ง consumer ก็เป็นปตท. letter of credit blockchain อันนี้เนี่ยอันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับสายเทรดดิ้งที่ผมเคยอยู่มาอันนี้คือการอะไร proof ว่า letter of credit เนี่ยมันถูกต้องไหมแล้วมันก็ทำให้เราสามารถจะ proof ได้เร็วขึ้นอันนี้เราก็ได้ใช้ระหว่าง IRPC เราซื้อของจาก IRPC ส่งออกไปที่ต่างประเทศนะเราก็มีออฟฟิศที่ต่างประเทศที่เป็นคนเอาตัวนี้มาใช้อีกอันหนึ่งคือ Smart Energy Platform อันนี้นี่กำลังยังไม่เสร็จ 100% ดีนักนะมันจะเป็นอันนี้เราจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเองนะมันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มในองค์กรของเราที่เราพยายามจะค้าขายอย่าเรียกว่าค้าขายเลยเรียกว่าใช้พลังงานจากที่มาจากข้างนอกคือจะมาจาก e-gas กับโซล่ารูฟที่เราทำเอาไว้เราจะเอามาเรียนรู้กันว่าไอ้แพลตฟอร์มอันนี้มันสามารถที่จะมาช่วยให้เราสวิตช์ในการใช้พลังงานเนี่ยได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่สุดและถูกที่สุดอันสุดท้ายที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยอันนี้เป็นภาพใหญ่ของประเทศเลยอันนี้เดี๋ยวผมขอไว้พูดทีหลังดีกว่าได้ค่ะนะเพราะอันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้รับทราบว่าอันนี้คืองานที่จะเป็นอะไรที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยก้าวต่อไปในอนาคตได้เดี๋ยวขอพูดทีหลังค่ะครับค่ะนะคะก็ถึงว่าจากที่พี่เป้งคุยมานะคะก็จะมีเรื่องของที่ Professor Kusumano ได้พูดตะกี้นี้นะคะเช่นในเรื่องของ openness ใช่ไหมคะถ้าเกิดเราจะมีแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ควรจะมีเรื่องของ openness connectivity ในตลาดที่ทำให้เกิดประโยชน์เกิด value ขึ้นมาตะกี้พี่เป้งคุยนิดนึงในเรื่องของ blockchain ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ financial ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอยากจะขอเรียนถามคุณณัฐวุฒินะคะผู้ซึ่งอยู่ในธุรกิจของแพลตฟอร์มในส่วนที่เราเรียกว่า FinTech คุณณัฐวุฒิมีความเห็นยังไงหรือว่ามีบริบทยังไงบ้างคะครับก็ต้องเรียนออกตัวนิดนึงนะครับหลังจากฟัง Professor Kusumano เมื่อสักครู่รู้สึกว่าโมเดลของตัวเองนี่ยังห่างชั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน business element model ต่างๆในมุมของแพลตฟอร์มที่ Professor พูดแต่ว่าเป็น learning ที่ดีเพราะว่ามีหลายอันที่เรายังคิดแล้วเรารู้สึกว่ามันควรจะต้อง add เพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเล่าให้ฟังว่าเราพยายามมองมุมของแพลตฟอร์มของเรายังไงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของประสบการณ์ตรงของเราเองแต่ว่าคงมีอีกหลายบริษัทในโลกของ FinTech ที่อาจจะทำในรูปแบบที่ต่างกับอันนี้นะครับซึ่งอันหนึ่งที่ผมบอกได้เลยก็คือว่านี่คือการ position niche ของเราเองนะครับคือบริษัท T2P ของเราเนี่ยทำ FinTech เป็น Wallet กับ Payment System นะครับก็ถ้าได้ยิน Wallet เราคงนึกถึง Wallet ที่เป็น B2C กันเยอะนะครับอย่าง True อย่างRabbit Line Pay นะครับอย่าง Alipay ของต่างประเทศนะครับหรือว่า PayPal พวกนั้นเป็น B2C เราบอกว่าโอเคเราเริ่มต้นมาบอกว่าเราเป็นบริษัท Independent เราไม่ใช่ Corporate ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะเล่นตลาด B2B มากกว่าเราไม่อยากจะไปมองแพลตฟอร์มที่เป็น B2C เพราะว่า Chicken and Egg เมื่อสักครู่นี้เราไม่สามารถจะ subsidize ให้ user มาใช้ได้ด้วยพลังเงินที่เราจะต้องใส่ลงไปเพื่อให้เกิด Chicken หรือเกิด Egg ขึ้นมาข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเราทำไม่ได้ฉะนั้นเรา work ร่วมกับ corporate ใหญ่ดีกว่านะครับแล้วเราขอเป็น enable platform ให้กับเขาเพื่อที่จะเขา interact กับ ecosystem ของเขาเองนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง DTAC อย่างเงี้ยนะครับมีฐานลูกค้าของตัวเองไม่ใช่ทั้งตลาดของเมืองไทยมี70ล้านคนใช่ไหมครับ DTAC อาจจะมีเข้าไปละ20กว่าล้านนะครับเราก็ถือว่าก็เป็น chunky business นะเป็น chunky market เราบอกว่า universe เนี้ยเราขอ enable ให้เราเป็นแพลตฟอร์มให้ได้ไหมเพื่อให้เขาได้ interact กับโฟน user ของเขานะครับหรืออย่าง Central Restaurant Group อย่างเงี้ยเราเป็น wallet ให้เขาเพื่อให้เขาได้ interact กับ diners ของเขานะครับหรือ SCG ที่เราทำระบบ wallet ให้เนี่ยเราทำให้ SCG ได้ interact กับช่าง distributor คือเขาเป็น multi layer ด้วยซ้ำ
นะครับเขามีช่างมีดิสติบิวเตอร์มี end user ที่เป็นเจ้าของบ้านผู้สร้างบ้านนะครับพวกเนี้ยเขามี ecosystem เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าแล้วก็ในพม่า CMHL นี่เป็น City Mart Holding เหมือน Central ของเมืองไทยอย่างเงี้ยแต่นี่คือCity Mart Holding ก็เป็นของพม่านะครับซึ่งก็เป็นเจ้าที่ใหญ่มากเราบอกเนี่ยเราคุยกับ ecosystem แต่ละอันแล้วเราเป็น enabler ทำให้เกิด ecosystem ที่เป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาโดยใช้4 building block หลักของเราก็คือ wallet นะครับ loyalty แล้วก็ AI เรื่อง data เป็นเรื่องสำคัญมากเราเลยทำ AI machine learning และสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ lending นะครับเข้าไปบนแพลตฟอร์มเพราะว่า data business มันทำให้เราสามารถจะทำ credit scoring หรือ target credit worthiness persons ในแพลตฟอร์มนั้นได้ดีขึ้นแล้วจริงๆ lending เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่ฟังprofessor Kusumano แล้วมองว่านี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่เราเริ่ม open to third party ให้มันกว้างขึ้นเราไม่ได้เป็นคนเลนเองเรามีคนที่เราเอามา plug in เพื่อเลนนะครับเรามีคนที่อยากจะมาทำเรื่อง money transfer ข้ามประเทศก็สามารถที่จะมาเป็น entrepreneur หรือเป็นจริงๆไม่ใช่ entrepreneur เป็น business ที่สามารถจะมา plug in ได้นะครับสุดท้ายอยากจะพูดเดี๋ยวจะมีพูดหน้าถัดไปก็คือเรื่องที่เราทำให้กับมิตรผลเพื่อจะ interact กับ ecosystem ของ farmers ที่เขาส่งอ้อยให้กับมิตรผลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือรูปแบบที่เราทำอยู่นะครับแล้วก็ต่อให้เป็น B2B ตอนนี้เราก็เซิร์ฟอยู่รวมอยู่ที่ประมาณ6 ล้านคนนะครับแล้วก็ process อยู่ประมาณ 8,000 ล้านบาทค่ะต้องขออนุญาตหน้าถัดไปนิดนึงครับผมครับก็ทำให้หลากหลายนะครับผมยกตัวอย่าง2 อันแล้วกันอย่างสยามซีเมนต์อย่างเงี้ยปูนเนี่ยบอกว่ามีเจ้าของบ้านแน่นอนเจ้าของบ้านอยากสร้างบ้านอยู่แล้วล่ะนะครับแต่บางทีแบบจะเลือกปูนเลือกกระเบื้องเลือกโฮมแมททีเรียลเนี่ยบางทีลูกบ้านไม่ได้มีเซเรื่องนี้เลยช่างเป็นคนมีเซหมดผู้รับเหมาเป็นคนมีเซหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าช่างคนไหนแนะนำสินค้าให้เขาอยากยิงคอมมิชชั่นกลับเข้าไปให้ช่างคนนี้นะครับยิงเข้าไปเราก็ทำระบบคอมมิชชั่นเบสเป็น wallet system ขึ้นมายิงกลับเราออกบัตรให้ช่างนะครับปูนเขาเรียกว่าบัตรเป็นเหมือนกับช้างเพื่อนช่างนะครับออกบัตรเราออกwallet ให้ช่างรับตัวคอมมิชชั่นไปก็รูดได้เลยนะครับหรือจริงๆอันนี้คล้ายๆกับใครก็แล้วแต่ที่มีความเป็น multi layer sales organization แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ create ไอ้ wallet ตัวนี้ขึ้นมาได้ในขณะเดียวกันปูนก็ได้รู้จัก end user ด้วยเพราะว่าเกิด wallet ที่สำหรับ end user เนื่องจากการขายของผ่าน channel เยอะๆต่อให้เป็น ecosystem ตัวเองก็ตามเถอะบางทีจะไม่รู้จัก end user เมื่อ end user ใช้ wallet ช่างใช้ wallet หมดก็รู้จักกันใน ecosystem แล้วเจ้า data ตัวนี้สามารถในที่สุดแล้วปล่อยเป็นเงินกู้สามารถทำอะไรต่ออะไรเพิ่ม on top ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น ecosystem หนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับเราเองเราทำ wallet เราไม่เคยคิดว่าจะมีคนเติมเงินเข้า wallet 300,000 400,000เราเคยมีแต่คนเติมเงินเข้า wallet 200 บาทครับ Play Store App Store ซื้อของเล่นเกมพอเราร้อนกับปูนเนี่ยเราเป็นครั้งแรกที่เราไม่รู้สึกเฮ้ยมันมีพรีเพดราคา300,000ด้วยเหรอ ปรากฏว่า SCG จัดงานปีละ2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วก็ใครที่แพลนจะสร้างบ้านทุกคนจะสร้างบ้านนี่รู้ตัวล่วงหน้าถูกไหมครับถ้าเราจะสร้างบ้านเนี่ยโอ้ค่าปูนค่ากระเบื้องนี่มันเป็นpercentage ใหญ่ของค่าบ้านเรานะถ้าเติมเงินไว้ที่ SCG ก่อนซึ่งเราเป็นคน support infrastructure การเติมเงินนั้นเนี่ยเติมไว้ใน wallet ก่อนเนี่ยลดให้หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยโอ้ผมลนเลยครับเจ้าของคนที่ run business ไอตัว wallet เนี่ยถ้าเติมเงิน 500,000 ไม่ได้เนี่ยยุ่งเลยครับปรากฏว่ามีครับเติมไม่ได้เราเฮ้ยระบบเราล่มเปล่าครับบัตรเครดิตเขาหมดวงอ๋อค่ะครับก็อันนี้เป็นเรื่องเล่าสนุกแต่ว่าเราจะบอกว่าไอ้ wallet มันสามารถจะพลิกแพลงไปทำเรื่องนี้ได้โดยที่ไม่ใช่ว่านึกภาพเป็นAlipay หรือเป็นกระเป๋าตังค์อย่างเดียวเป็นกระเป๋าตังค์อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงอันนี้น่าสนใจสำหรับมุมเรานึกไม่ถึงว่าชาวไร่อ้อยที่มาขายอ้อยให้กับมิตรผลอย่างเงี้ยนะครับเขาจะเรียกว่าเกี๊ยวของกับเกี๊ยวเงินมิตรผลจะส่งตัวเครดิตปุ๋ยกลับไปให้ชาวไร่นะครับชาวไร่ใช้เวลาประมาณ10 วัน
กว่าจะเอาเจ้ากระดาษอันเนี้ยที่แต่ก่อนนะใช้กระดาษนี้ไปเคลมปุ๋ยได้นะครับปรากฏว่าพอเรา create wallet ซึ่ง hold credit ปุ๋ยอันเนี้ยส่งกลับเข้าไปภายใน2 ชั่วโมงเคลียร์ได้เลยฉะนั้น cost admin cost ที่เกิดกับมิตรผลและจริงๆ cost ที่เกิดกับชาวไร่ซึ่งต้องรอแล้วก็ตัวกว่าจะ process เรื่องกระดาษกับคนขายปุ๋ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ two party นี้นะเป็น multiple another party เนี่ยก็สามารถมาร่วมวงอันนี้ได้อันนี้ก็พยายามจะเอาที่ professor คุสเมโนสอนนะครับมาใส่ก็คือมีหลายปาร์ตี้ involve อยู่ใน ecosystem ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าบางทีเรามีคำถามเยอะทำไม cashless ไม่เกิดผมมองว่าอันนี้ก็อาจจะเป็น approach หนึ่งนะที่ทำให้เกิดได้ก็คือว่า drive โดย ecosystem ที่มี owner ของ ecosystem นั้นเป็นคนช่วย drive ถ้าเกิดมิตรผลอยากจะ drive ecosystem เนี้ยผมบอกได้เลยครับชาวไร่ซึ่งเราเคย question ว่าเขาจะมาใช้ไอ้ cashless electronic พวกนี้หรือเปล่าถ้าเขาจะรับปุ๋ยหรือรับเงินที่ยิงกลับไปโดยโรงงานรับอ้อยเนี่ยภายใน1 ชั่วโมงเขาใช้เป็นเลยใช่ไหมคะค่ะครับเพราะฉะนั้นมันก็มี incentive ที่ทำให้เกิด chicken and egg ได้ในการที่ drive โดย corporate ecosystem แบบนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากนะคะเพราะว่าตะกี้ค่ะก็มีคำถามจากฟลอร์มานะคะในเรื่องของ ecosystem ในประเทศไทยนะคะอย่างที่ professor กุสมาโนพูดในเรื่องของคำว่า network effectก็มีคำถามบอกว่าหรือว่าแพลตฟอร์มจะเป็นเครื่องมือสำหรับบริษัทที่ใหญ่เท่านั้นนะคะคุณณัฐวุฒิก็เล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าเราไม่สามารถจะหา network effect ที่เป็นมวลใหญ่ได้แทนที่เราจะไปโฟกัสที่ B2Cแล้วทำไมเราไม่มองที่ B2B ecosystem ที่เขาสามารถจะขับเคลื่อนด้วยตัวเขาเองได้อันนี้อาจจะเป็นทางหนึ่งอาจจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งของการพยายามสร้างความแข่งขันในประเทศไทยนะคะอันนี้ก็เป็นเกรดดีๆแล้วก็หนึ่งก็พยายามจะลิงก์กับคำถามจากผู้ฟังตะกี้นี้นะคะค่ะเราก็ฟังไปแล้วนะคะของปตท.ของ FinTech แล้วถ้าวงการการศึกษาล่ะคะดร.จักริดเรามีมุมมองของคำว่าแพลตฟอร์มยังไงคะก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวผมม้วนเดียวจบเลยเอาสไลด์นะครับไม่เอาสิก็แต่เดี๋ยวกลับมาคุยต่อได้นะครับก็แนะนำตัวสักนิดนะครับผมอาจารย์จักริดนะครับผมตอนนี้เป็นคณบดีนะครับแล้วก็ผมเรียนปริญญาเอกที่จอห์นส์ฮอปกินส์นะครับทางด้านหุ่นยนต์เน้นทางด้านหุ่นยนต์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับก็คือ Biomedical Engineering เมื่อ15 ปีก่อนก็ breakthrough นะครับเราไม่มีอันนี้มาก่อนนะครับแล้วก็คีย์เวิร์ดผมมาจากสายวิชาการนะครับก็เป็นresearch oriented นะครับคราวนี้พอเป็นคณบดีแล้วก็เราคงได้ยินกันเยอะนะครับว่าเรื่องของ generation เปลี่ยนเรื่อง disruptive technologyเรื่องขององค์การศึกษาซึ่งอาจจะมีผลกระทบแต่เราไม่ได้คาดหวังนะครับอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลหรือมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ของประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลกระทบณวันนี้โดยตรงแต่เพื่อที่จะต้องเตรียมความพร้อมการจัดการหรือว่าการดำเนินการหรือวางแผน strategy เนี่ยก็น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับและมากไปกว่านั้นหลายส่วนที่จริงๆเรามองเป็นโอกาสนะครับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาไม่ใช่เป็นมองว่าเป็น disruptive นะครับและที่สำคัญก็คือบรรยากาศของการเชื่อมโยงแล้วก็สิ่งที่เรามีนะครับที่เป็นฐานเนี่ยอันนี้คือประเด็นที่ถูกล้อมรวมแล้วก็คิดว่าพอดีจังหวะที่ดีมาเรียนซีบ้าด้วยนะครับได้ฟัง professor ตอนที่ไปเรียนที่ MITก็จับทุกอย่างเนี่ยมัดรวมกันได้นะครับผมลองแชร์ให้ดูสักเดี๋ยวมีสไลด์ทั้งหมดเดี๋ยวเปิดทั้งหมดเลยนะครับก็เริ่มต้นก่อนเรามีอย่างเช่นที่คณะวิศวะตอนนี้เนี่ยเราเตรียมความพร้อมเรามีเรื่องของการทำ maker space ขนาดใหญ่นะครับมีทั้งสำหรับบุคคลทั่วไปนักศึกษาแล้วก็เน้นว่าไม่ใช่เด็กวิศวะอย่างเดียวนะเอามาผสมกันนะครับจากที่เป็นนักศึกษาจากทางด้าน business บ้างสายแพทย์บ้างหรือว่าในหน่วยต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้อันนี้เราก็สร้างบ้านเราถ้าวันนี้ที่ฟังสไลด์ของฟังอาจารย์พูดก็คงเป็นเรื่องเราก็ subsidize บางส่วนนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมให้มันน่ามาใช้
นะครับอันนี้เป็นฐานมีพวกเครื่องจักรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆ 3D Printing แบบที่เป็นเมทัลอะไรต่างๆนะครับรวมไปจนถึงเราจริงๆเรามีเรื่องของ Co-working Space อยู่2ชุดละประมาณ 1,000 ตารางเมตรอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราเรียกว่า University Industry Maker Space อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็น Ecosystem ที่เราสร้างขึ้นอันนี้ก็จะมีห้องแยกออฟฟิศได้ด้วยแล้วก็มีพวกคลาสของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยอาจจะไฮเอ็นกว่านะครับแล้วก็เราก็มุ่งไปตามฐานที่เราถนัดเบสบน core competency อย่างเรามีเป็น demonstration home สำหรับใช้ในการทดลองนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็สร้างเป็นบ้านจำลองคล้ายๆกับคอนโดมิเนียมที่ได้สเปคหรือว่าส่วนต่างๆที่มันอิงกับกติกานะครับอันนี้เป็นฐานที่เรามีข้างในนะครับคราวนี้ไอเดียตรงที่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยผมมายังมีอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเพนพอยต์ของนักวิจัยที่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับในอดีตที่ผ่านมาหลายคนถามว่าทำไมประเทศไทยเราไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรเป็นของตัวเองก็จริงๆ10 ปีแรกที่จบมาตอนนี้จบมาประมาณ15 ปี10 ปีแรกที่จบมาทำวิจัยมาได้เงินทุนวิจัยอะไรทุกอย่างดีหมดพอโปรโตไทป์พอเราจะลอนช์ให้เป็น Product กำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเชื่อว่าไม่มีทางออกก็คือเรื่องของ Standardize พอเราจะอยากจะผ่าน CE Mark อยากจะผ่าน ISO เมื่อช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้เริ่มดีขึ้นไม่มีใครในประเทศไทยที่รู้จริงไม่มี facility เลยก็เลยเกิดเป็นว่าโอเคเราก็ไป5จนในที่สุดตอนนี้กำลังสร้างอาคารอยู่อันหนึ่งที่จะเป็นเน้นทางด้านเรื่องของ testing facility เรื่องของการผ่าน standard ให้ได้นะครับซึ่งฟิลของทางวิศวะมหิดลที่จริงตอนนี้ผมเป็นคณบดีนะครับคณะวิศวะก็มีทุกสาขาเหมือนคณะวิศวะทั่วไปซึ่ง strategy ของผมก็คือก็ต้องพาทุกภาควิชาผ่านรอดไปให้ได้แต่ว่าด้วยความที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัย medical oriented มหาวิทยาลัยแพทย์นะครับอย่างผมไปเรียนหนังสือเนี่ยโดยความจงใจไปเรียนก็เลือกมหาวิทยาลัยที่เรียนปริญญาเอกว่าฉันต้องไปเรียนจอห์น ฮอปกินส์กลับมาจะต้องมาอยู่มหิดลนะครับไป take advantage ตรงนี้ไปเรียนรู้ก็กลับมาปุ๊บสิ่งที่ทำก็คือผลักดันให้เกิดวิศวกรรมชีวการแพทย์คือ biomedical engineering นะครับแล้วก็ในที่สุดเราใช้ resource environment ตรงนี้เป็นตัวที่เป็นประโยชน์พื้นฐานเพราะฉะนั้นตอนนี้ strategy คือสิ่งที่เรา niche แล้วเก่งที่สุดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ medical device นะครับยังไม่ได้ถึงทะลุไปจนออกเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากมายแต่เราน่าจะแข็งที่สุดนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยแพทย์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเบสหนึ่งรวมจนถึงตรงนี้เนี่ยที่ผมพูดถึงแล้วหยุดที่ภาพตึกเนี่ยคือทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้มี testing facility เกิดขึ้นบ้างแต่ไม่มีใครรู้จริงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ medical device เราก็ต้องมาพยายามพุชตรงนี้เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเกิดเป็น ecosystem ฐานนะครับนอกจากนี้ก็มีฐานงานวิจัยต่างๆนะครับหุ่นยนต์ผ่าตัดเรื่องของ rehabilitation เรื่องของ hospital service ต่างๆภาพรวมทั้งหมดเลยก็คือภาพนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราเปลี่ยนต้องเปลี่ยนความคิดก่อนอันแรกก่อนมหาวิทยาลัยดั้งเดิมเนี่ยก็มาสอนหนังสือมีนักเรียนก็สมัครกันแย่งกันเข้ามาสมัครเสร็จปุ๊บก็มาเรียนกับเราอาจารย์ก็มีหน้าที่อีก2ด้านก็คือทำวิจัยให้เกิดความรู้แล้วก็ทำบริการวิชาการแล้วก็สอนหนังสือนักเรียนก็จบไปเป็นรุ่นแต่ปัจจุบันเนี้ยการที่จะอยู่แบบนั้นเนี่ยซึ่งการแข่งขันหรือว่าความต้องการเนี่ยมันเปลี่ยนไปเราคงต้องปรับเปลี่ยนตัวเองคราวนี้ที่ถ้าฟัง Professor คุซุโมโนะพูดเนี่ยคำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ใช่เชิงเป็นเรื่อง Facility อย่างเดียวแต่หมายถึงแพลตฟอร์มเนี่ยเป็น business ได้ก็คือต้องอยู่แล้วรวยด้วยการที่ตัวเองเป็นแพลตฟอร์มแต่คราวนี้ในสถาบันการศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ได้มุ่งในเรื่องที่ว่าฉันจะต้องทำกำไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการอาจจะเป็นเรื่องของ reputation อาจจะเป็นเรื่องของการขยายองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆอันนั้นน่าจะเป็นเรียกว่า
กำไรที่เข้ามามากกว่าเพราะฉะนั้นในแพลตฟอร์มที่เราใช้บน approach ของเราเนี่ยเราเชื่อมสิ่งที่เรามีก็คือเรามีโจทย์ global challenge ได้นะครับเรามีเรื่องของโจทย์จากภาคอุตสาหกรรมได้เรามีพวกเรื่อง national policy นะครับเรามีเรื่องของ research ผมแม้แต่ treat ว่า faculty staff ของเราเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่จะมา plug in กับแพลตฟอร์มที่เราต้องสร้าง environment หรือ ecosystem ตรงนี้ให้ได้แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องของ VC investor ตรงนี้เป็นสนามที่ทุกคนมาต่อแล้วเราก็มีนักศึกษามีคนที่อยากเรียนปัจจุบันไม่ใช่แค่นักเรียนจบมัธยมแล้วมาเรียนละมีทั้ง up skill re skill ลูกค้าเรามียันเรียน life long learning เลยผู้สูงอายุก็มีสามารถที่จะเข้ามาได้นอกจากนี้ความเชื่อมโยงกับคณะอื่นๆมหาวิทยาลัยอื่นๆตอนนี้บรรยากาศเนี่ยมันดีนะครับเราก็เชื่อมกันแล้วเรามีเรื่อง international collaboration ด้วยนะครับ R&D ทั้งในทั้งต่างประเทศรวมไปจนถึงปักอินอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของพวก innovation startup เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่เราเป็นก็คือตัวคณะวิศวะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับก็คือเป็นที่ที่จะพลักทุกอันเข้ามาได้โดยที่เรามี facility ของเราซึ่งคงไม่ใช่แค่รูปภาพเมื่อกี้นะครับตรงนี้เองเนี่ยอันนี้คือลักษณะในความเข้าใจของผมว่านี่คือ platform approach แล้วทุกคนถามว่าแล้วทำไมต้องมาที่เราก็มีคำตอบเมื่อสักครู่ก็คือเรามี niche market ของเรามี core competency ที่หลายที่อาจจะมีแต่ว่ายากแต่เรียนว่าอย่างในปีที่ผ่านมาผมเป็นประธานสภาคณบดีคณะวิศวะของทั้งประเทศนะครับเราก็คุยกันวิศวะแต่ละที่จริงๆแล้วมีความเก่งแตกต่างเรื่องกันอย่างถ้าเรื่องตรงนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับ medical device เรื่องของ industry ตรงนี้งั้นเราเป็นลูกพี่นะแต่มหาลัยอื่นก็มาร่วมได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือโดยจงใจเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงก็จะทำให้นำไปสู่การ drive ทั้งคณะได้ไม่ได้จำเป็นจะเป็น medical application เท่านั้นภาพอันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่สรุปภาพง่ายๆนะครับเราเรียกแพลตฟอร์มของเรานะครับว่าสารยา Startup Town นะครับจริงๆแล้วคณะวิศวะเป็นแค่แพลตฟอร์มหนึ่งแต่ในแพลตฟอร์มที่อันนี้เป็นไอเดียที่จริงๆคุยกับเพื่อนๆคณะบดีหลายคณะแล้วก็ทางผู้บริหารด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนไกลคือสารยาเนี่ยอยู่ทางภาคตอนตกอยู่ทางส่วนตะวันตกของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เป็นฮับที่จริงๆแล้วอยู่บน strategic location นะครับอยู่บน East West Corridor ที่ยิงตั้งแต่ทวายจะทะลุออกไปฝั่งเวียดนามหรือว่าเราจะลงใต้หรือจะไปภาคตะวันตกของเราก็ต้องผ่านทางสารยาเรากำลังจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาหยุดอยู่ที่ปลายทางติดกับสารยานะครับแล้วก็เรามีแลนด์ลอร์ดอยู่รอบๆเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยใหญ่ๆอยู่แค่ 2-3 เจ้าก็คือของรถไฟของสำนักทรัพย์สินแล้วก็ของมหิดลเพราะฉะนั้นในการจัดการโดยรอบเนี่ยมันเป็นไปได้ในสารยาเองมีคอมโพเนนต์ที่เอื้อในเรื่องของการผลักดันเรื่องของสตาร์ทอัพทาวน์ที่เป็นแพลตฟอร์มโดยเฉพาะถ้าเราเมดิซินนำเนี่ยเรามีโรงพยาบาลที่อาจจะเรียกว่าศิริราช2อยู่เรามีคณะสัตวแพทย์เรามีคณะพยาบาลเรามีคณะวิทยาศาสตร์คณะ ICT คณะวิศวะมี Facility มีหอสมุดขนาดใหญ่แล้วรอบๆบริเวณนั้นก็อาจจะเป็นที่ซึ่งปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเราเริ่มที่จะเปิดบริษัทสตาร์ทอัพแล้วเขาไม่อยากไปไกลเพราะเขาต้องการจะใช้ Facility กับเราก็จะอยู่รอบๆเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยชี้อันนี้ก็อาจจะเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วกันนะครับที่พูดได้เห็นว่านี่คือตัวอย่างที่ตอนนี้เราพยายาม drive ให้เป็นคำว่าแพลตฟอร์มแล้ว benefit ที่เข้ากับในส่วนอย่างถ้าผมพูดในฐานะของคณะวิศวะก็ reputation ก็คือถ้าเรื่องนี้น่าจะต้องมาที่เรานะครับอันนี้ก็คือเป็น point ใหญ่ของการใช้เป็นแพลตฟอร์มครับค่ะก็ชัดเจนนะคะในวงการการศึกษาของเรานะคะไม่ทราบว่าณจุดนี้นะคะ Professor Kusumano do you have any comments in terms of platform for oil and gas fintech or in education sector Well
I've listened to at least a brief summary of the comments. So clearly, we have platform activity and thinking in Thailand. So here are my thoughts on each one of your platform experiences. For infrastructure, like internet or telephone, those companies are really infrastructure providers. And there is a basic network effect, telephone, for example. But today, pretty much everyone is connected. So you have a generation, you have a business around services. So what is platform like that you can do? The platforms are really in applications, products and services in specific areas. And that's probably not the expertise of an infrastructure provider. But you can provide infrastructure services, certainly, like cloud computing services or data storage services or special security services, or even blockchain container application development services. There are many things like that that could be on top of your infrastructure or general purpose technologies that help other companies and entrepreneurs build traditional businesses or platform businesses. That's what we see in other countries. As far as financial or fintech businesses, I guess, and I'm also a director of a couple of public financial technology services company, it's always a challenge, and you've done pretty well with your business so far. So what are you adding? You're adding a special service, and there's more things you could do. So it's interesting to hear about construction and homeowners. I guess the construction companies will accept a discounted price if they're guaranteed to be paid. And that's where your wallet comes in as an intermediary service. So essentially, you're actually providing insurance for the construction people, and you're providing an ease of payment service for the other side of the market, the homeowners. So that's an interesting application for farmers and other types of consumers. So I think that's it's a good business so far, particularly enabling businesses to do that. There will be a lot of competition for that, though. So you have to think about what additional services can you offer. And as far as Mahidol University, I've often talked about universities as platforms. They bring together people with knowledge, people that want to build businesses, and people with money, people who can finance businesses. And I think in the last few years, I've used Mahidol Medical Center, medical school, as an example of a platform bringing together pharmaceutical companies, medical device companies, government healthcare programs with doctors and nurses. But in general, what we find is that to create a lot of new businesses, you need not just entrepreneurs, but you need specialized knowledge. And that's where the universities are very important. Your makerspace is very important. But it's going to take time to create universities that can generate new knowledge, new to the world knowledge. But the first step is to have the facilities. So I think investing in universities is probably one of the most important things any country can do to build up its economy in general. And we have a lot of data from our Regional Entrepreneurship Acceleration Program at MIT, and Bangkok was a team, and I was part of a Tokyo team 2 years ago, 2015, 2017. And what we saw in Thailand, actually Bangkok, is you have a lot of people that want to be entrepreneurs, but you don't have a lot of innovation capacity. Whereas Japan was the exact opposite. They have a lot of innovation capacity. We measured that by number of patents produced per people, but they had very few entrepreneurs, mostly because people are risk averse.
and everyone is guaranteed a job in a big company, population is shrinking. So Thailand is growing, I think, and the economy is still dynamic. So as you generate more knowledge, better universities, more ties around the world, as long as you have infrastructure and you have entrepreneurs with knowledge, I think Thailand has a bright platform future. So good luck to all of you. Thank you very much นะคะก็ Thank you for the translation and ก็ interpretation. มีโอกาสนะคะถ้าอย่างนั้นเนื่องจากเราพูดถึงประเทศไทยใช่ไหมคะตะกี้คุณวิทยวัฒน์อยากจะเล่าเกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์มที่เป็นใช้คำว่ามหภาคดีไหมคะที่ทางปตท.ทำร่วมกับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่ายังไงถ้าเกิดยังไงรบกวนพี่เป้งเล่าในส่วนของที่เป็น Industrial Transformation Platform นิดนึงค่ะครับก็อยากจะโชว์อันสุดท้ายของเรานะฮะที่ตอนนี้เราทำITP เรียกIndustrial Transformation Platform อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นมาจากการที่ทางภาครัฐนะทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจัดเซ็น MOU นะผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยน่าจะปี 60 แล้วภาครัฐจัดให้เซ็น MOU ก็เชิญรัฐวิสาหกิจเชิญเอกชนมาเนี่ยผมน่าจะ 20-30 แห่งด้วยกันแล้วขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปเซ็น MOU ร่วมกันในเรื่องของการที่เราจะทำให้ไทยแลนด์เป็น 4.0 นะผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ขึ้นไปเซ็นท่านผู้ว่าบอกว่าเฮ้ยอยู่ขึ้นไปเซ็นให้ทีนะท่านผู้ว่าไม่ว่างวันนั้นผมก็ไปเซ็นผมก็เซ็นทิ้งไว้นั่นแหละแต่แล้วผมก็ไม่ได้เวิร์กอะไรจนทีมจนปตทปตทบอกว่าต้องหา new business S curve ให้ได้เรื่องของโรบอติกกลายเป็นเรื่องหนึ่งที่ทีมผมเนี่ยหยิบยกขึ้นมาว่าเราควรจะมาดูตัวนี้สักหน่อยจะดีไหมนะผมก็เลยตั้งทีมโรบอติกขึ้นมาเขาเรียกว่าทีม RAII Robotic and Artificial Intelligence ก็ทีมนี้ก็พยายามจะดูเรื่องของโรบอทว่ามันมีอะไรยังไงบ้างมาช่วยยังไงได้บ้างปรากฏว่าเขาเนี่ยได้ไปคุยกับกระทรวงอุตสาหกรรมพอไปคุยกับกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วไม่รู้คลิกกันยังไงไม่รู้ก็เลยเกิดภาพขึ้นมาว่าทำไมประเทศไทยเราไม่ทำแพลตฟอร์มของเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมโดยการใช้โรบอทขึ้นมาเราก็เลยคุยกันว่ามันควรจะไปยังไงบ้างปรากฏว่ากระทรวงเขาก็มีข้อมูลเยอะนะกระทรวงเขามีข้อมูลเยอะเราก็รู้จักกับคนที่ทำ SI นะ System Integrator นะผมเองเนี่ยเราก็มีเรื่องของ LNG ที่เราออกไปทำsolution ให้กับลูกค้านะ solution ให้กับลูกค้าว่าคุณหันมาใช้ LNG นี่มันจะประหยัดมากขึ้นอย่างนี้บริษัทที่ไปเนี่ยเขาทำโรบอทอยู่เหมือนกันโรบอทของเขาเนี่ยมันก็3 วันดี4 วันไข้เขาก็ถามผมเข้ามาบอกทางปตทเนี่ยมีใครรู้เรื่องพวกนี้บ้างผมก็ส่งทีมงานอันเนี้ยออกไปจากทั้งหมดเนี่ยเราก็ไปพูดคุยกันมาแล้วพูดคุยกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็เลยออกมาว่าทำไมเราไม่ create แพลตฟอร์มตัวนี้โดยการที่เอาข้อมูลของทางกระทรวงที่มีเนี่ยใส่ลงไปในแพลตฟอร์มนี้แล้วSI ที่กระทรวงก็มีข้อมูลบ้างผมก็มีข้อมูลบ้างใส่ลงไปในนี้เนี่ยจะดีไหมแล้วเสร็จแล้วแพลตฟอร์มอันนี้เราก็มานำเสนอให้กับประเทศเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยใครที่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่อยากจะใช้โรบอทก็เสิร์ชเข้ามาในนี้ได้นะหรือเขาใช้โรบอทอยู่แล้วเขามีปัญหาเหมือนกับเจ้าที่ผมไปเจอเนี่ยผมถามบอกพี่แล้วพี่
พี่ใช้โรบอทอยู่แล้วแล้วไอ้คนที่มาทำ System Integrator ของพี่มันไปไหนอ่ะเขาบอกเขาแก้ไม่ได้เขาแก้ไม่ได้แล้วเขาก็หนีผมไปละนะผมก็บอกอันนั้นคือเพนพอยต์อันนี้ถ้าเกิดเราทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาแล้วเกิดพี่คนเนี้ยเขามาอยู่ในเขาเห็นไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเขาก็เข้าไปเสิร์ชดูได้ว่าเฮ้ยผมมีโรบอทแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใครที่จะพอมาช่วยผมได้บ้างไอ้แพลตฟอร์มนี้ก็จะพ็อปอัพขึ้นมาว่าแมทชิ่งอ่ะเป็นตัวแมทชิ่งให้อันนี้เป็นอะไรที่เราเนี่ยทำกันมาแบบเราก็ให้เต็มที่เลยนะก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจนกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยดร.ปั้นเนี่ยเจอหน้าผมเนี่ยบอกขอบคุณมากปตท.ที่เป็นคนเริ่มตัวนี้ให้ดร.ปั้นก็บอกว่าไอ้ที่ไปเซ็นกันมาเมื่อปี60เนี่ยปตท.เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ลุกขึ้นมาแล้วก็มองภาพให้กับประเทศอย่างจริงจังอย่างสมบูรณ์แบบผมก็ขนลุกนะบอกอุ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็เลยบอกทีมผมบอกทำให้สำเร็จเพื่อประเทศชาติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ครีเอทขึ้นมาแล้วเราก็จ้างทางสศิลป์นะให้เขามาช่วยเขียนภาพที่ชัดเจนให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นว่าเราจะไปอย่างไรอันนี้ก็คือภาพที่ทางสศิลป์เนี่ยเขาได้คุยกับทีมงานว่าองค์ประกอบของมันทั้งหมดเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยมันคืออะไรจะเห็นว่าในแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็คือเป็นการประกอบกันไปด้วยหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ finance ใช่ไหม connectivity นะพวกนี้เหล่านี้มันจะต้องมาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เพื่อความสมบูรณ์แบบของมันเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบเอาไว้แล้วก็ช่วยไปกระจายข่าวหน่อยนะเราเปิดตัวไปแล้วเมื่อสัก2 เดือนก่อนนั้นที่ไบเทคนะมันมีงานที่ไบเทคงานหนึ่งผมจำชื่องานไม่ได้แล้วก็ไปลอนช์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็เลยอยากจะมาเสนอให้ทุกคนฟังอันนี้ขอนิดหนึ่งคือท่านอาจารย์สุมาโนพูดเมื่อกี้เนี่ยมันตรงกับอันหนึ่งของผมเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยกำลังสร้างทีมงานทีมหนึ่งเป็นทีมงานใหม่เลยของปตท.ผมตั้งชื่อว่า Booster เดิมทีเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ของ Accelerator ผมก็ตั้งบอกPTT Accelerator เราควรจะมีไหมใครๆเขาก็ทำกันผมก็มางาหลาอยู่ว่ามันทำยังไงมันคืออะไรผมก็ตอบไม่ได้สักทีตอบโจทย์ไม่ได้จนวันหนึ่งเนี่ยผมอยู่ดีก็นั่งคุยกับน้องคนหนึ่งที่เขามาช่วยเขียนภาพต่างๆนานาให้ผมเนี่ยมันก็เลยเกิดไอเดียเกิดอะไรเกิดเขาเรียกว่าความเข้าใจขึ้นมาว่าไอ้ที่เราพูดว่า S curve เนี่ยที่เราหาเนี่ยผมไปเขียนภาพแรกเลยคือ S curve เนี่ยเริ่มขึ้นไปเนี่ยผมไปมองตั้งแต่คนที่ทำ research ไล่ขึ้นไปเลยจนผมเอาหิ้งจากการทำ research เนี่ยออกไปสู่ห้างผมเขียนภาพนี้เป็นภาพแรกแล้วผมก็มานั่งดูมันไม่ตอบโจทย์จนผมเนี่ยเห็นรูหนึ่งผมก็ไม่รู้มันถูกหรือไม่ถูกแต่วันนี้ผมขอเดินในลักษณะนี้ผมมองว่าปตท.ขาดแกบตรงกลางตัวหนึ่งคนที่ทำ innovation คนที่ทำการทำ research เนี่ยไม่ใช่เป็นคนเริ่มหาง S curve ไม่ใช่เขาเป็นตัวที่เริ่มหาง S curve คือคนที่เอาผลสำเร็จนี้ไปขยายใหญ่เป็นธุรกิจเราจะเห็นว่าเราขาดอยู่ตรงกลางช่วงหนึ่งนะไอ้ตรงกลางช่วงนี้เนี่ยคือผมก็คุยทุกคนบางคนก็บอกว่าพี่ก็ง่ายนิดเดียวเลยไอ้คนที่ทำ research ออกมาแล้วก็มาทำ feasibility study แล้วก็จะเห็นแล้วว่าจะไปหรือไม่ไป
ผมก็ฟังขอบคุณในที่พูดผมก็มานั่งคิดผมก็เลยเห็นว่ามันไม่ใช่องค์กรใหญ่ๆมันจะมีการทำ feasibility study ใครอยากจะทำอะไรขึ้นมาก็จะขอทำ feasibility study แต่ท้ายสุดมันก็มีเกิดและไม่เกิดถามว่าไม่เกิดเนี่ยมันคืออะไรมันคืออะไรผมก็มานั่งนึกดูว่าเด็กสมัยนี้มันทำเรื่องของสตาร์ทอัพเด็กสมัยใหม่มันทำสตาร์ทอัพมันก็ดู feasibility study ของเขาแต่เป็น feasibility study ที่แบบทำไปเปลี่ยนไปทำไปเปลี่ยนไปจูนไปเรื่อยๆแต่องค์กรใหญ่เวลาทำ feasibility study ก็จะMcKinseyคนนู้นมาช่วยคุณเอาไปทำให้หน่อยสิทุกคนวิธีการทำก็แบบนี้ก็ไปหาข้อมูลมาแต่ตัวเองก็นั่งอยู่กับในออฟฟิศไม่ได้ออกไปสู่ตลาดก็จะไม่มีฟีลลิ่งร่วมแล้วท้ายสุดก็ดูแต่ข้อมูลแล้วก็มาจัดจากตรงนั้นว่า go or no go แต่เด็กที่มันทำสตาร์ทอัพมันไม่ใช่อย่างนั้นมันออกไปทะลุ่มทะลวงมันออกไปหาตลาดแล้วมาแก้ไขโมเดลของมันมาอะไรต่อของมันเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น direction ที่ถูกผมเลยขอตั้ง booster ขึ้นมาเปลี่ยนชื่อจาก accelerator ที่คนเขาพูดผมขอตั้งชื่อว่าเป็น booster ตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะต้องหาคนที่มี mindset ที่ open ไม่ใช่เป็นคนที่แบบอยู่ในกรอบต้องทะลุทะลวงกรอบมาให้ได้แล้วต้องมาอยู่ในทีมนี้เพราะนั้นอะไรที่ใหม่ๆมาเนี่ยเขาจะต้องทำ feasibility แบบ dynamic ไม่ใช่ feasibility แบบเดิมๆที่พวกเราเรียนกันในมหาวิทยาลัยไม่ใช่ต้อง dynamic มากนะฮะเพื่อที่จะทำยันไปจนถึง proof ได้ทำ proof of concept ออกมาแล้วพร้อมที่จะ scale up เมื่อจะ scale up ตรงนั้นแหละถึงจะเริ่มหางของตัว S เราก็จะมีอีกทีมหนึ่งลงมาแล้วก็รับอันนี้ไปแล้วก็ไป scale และอันนี้เนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยอันนี้คือการเจริญเติบโตอย่าง unlimited ของประเทศเราขององค์กรเราค่ะนะคะก็ชัดเจนนะคะสำหรับ journey ของแพลตฟอร์มนะคะของปตท.ค่ะก็เนื่องจากเวลาเราก็จำกัดนะคะดังนั้นอยากจะให้อีก2ท่าน panelist ของหนึ่งพูดถึง lesson learn ของแพลตฟอร์ม journey ใน1ประโยคค่ะขอโทษค่ะ1ประโยคหรือ1นาที2นาทีค่ะเชิญก่อนเลยครับ ขอโทษค่ะ lesson learn ใน platform journey and maybe Professor Kusumano you want to share your platform journey as well in one sentence but maybe let them start first I think ได้คือไม่รู้ใน1ประโยคนะแต่ผมจะพูดไม่ให้มีเว้นวรรคแล้วกันขอโทษ2ประโยคก็ได้ค่ะขอโทษก็คือผมมองว่าอันหนึ่งที่เรายัง struggle อยู่และคิดว่าจะต้องพยายามทำให้ดีก็คือเรื่องของ network effect ที่จะทำให้เอา data เนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้เกิด value คือยิ่งคนใช้ยิ่งฉลาดขึ้นในการที่จะ offer หรือเพิ่ม range ของ product ให้ได้ตรงขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอา third party มา run บนแพลตฟอร์มเราให้ดีขึ้นตอนนี้เรา open to visa master อยู่แล้วเพื่อให้เกิด mass แต่ว่าคงต้องคิดมากกว่านี้ว่าทำยังไงให้มี merchants เนี่ยมาอยู่บนแพลตฟอร์มเราแล้วก็เอื้อให้เกิดประโยชน์รวมของทั้งเขาสร้าง product ใหม่ๆแล้วก็ user ได้ประโยชน์ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ1ประโยคค่ะนะคะคุณณัฐวุฒิค่ะอาจารย์2ค่ะครับก็เริ่มเป็นคณบดีมาได้สักพักหนึ่งก็เรียนรู้อันหนึ่งครับคือคิดบวกผมคิดว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะเวิร์กก็คือต้องเปิดใจอย่าไปหวังก่อนว่าจะได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนว่าที่ลองทำแบบนี้เนี่ย facility คือเราตั้งใจว่าเอามาเลยเข้ามาใช้แล้วเดี๋ยวถ้ามันมีเรื่องของtraffic flow กันเข้าไปเข้ามาเชื่อมโยงกันเนี่ยอย่างฟังที่อาจารย์พูดวันนี้เดี๋ยวมันจะเกิด network effect เพราะฉะนั้นก็คือ
เป็นมิตรเปิดใจแล้วก็เชื่อมโยงกันให้ได้จริงๆครับ Okay, so maybe he wants to participate in this one sentence as well. So I give you for last. คือ one sentence กับพี่ one sentence เลยคือจริงๆแล้วได้คุยกับหนึ่งเขาถามมาอันหนึ่งพี่แพลตฟอร์มจะทำให้มัน sustain อย่างไรนะคำตอบง่ายๆอันเดียวเลยคือ sustain ได้เมื่อแพลตฟอร์มนี้ไม่เป็น monopoly เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถจะเข้ามาได้แล้วมา plug in ได้และแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยจะต้องไดนามิกมากเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโอนเนอร์ของแพลตฟอร์มจะต้องคอยสังเกตหมั่นปรับปรุงแพลตฟอร์มตัวนี้แล้วก็เชื้อเชิญให้ทุกคนเข้ามาสู่แพลตฟอร์มนี้มันก็จะซัสเตนแล้วมันก็จะทำความยิ่งใหญ่ให้ครับค่ะขอบคุณค่ะ Professor Kusumano Well, I do have just one sentence. Okay thank you Which I said before. Platformizing a bad business does not make it a good business. Okay thank you very much for your the quotation of the day Okay, so I would like to return the stage to Kun Pachari ka. Yes, thank you. Another big round of applause for our panelists and our lovely moderator. And Professor, if you can kindly step forward, please, because I know you've got several copies of your books here. Have you autographed them? Please autograph mine, because I would love your signature on it too, but you will be presenting it to the panelists here. So let's have those books. Presenting a copy to Kun Natawut Amon Wiwad. Thank you very much for your contribution. Oh yes, we do apologize there. We don't want to mix up the books. Who do you have next? Next, Kun Witawat Sawatchuto. Thank you very much to you as well for your reflections. Assistant Professor Dr. Chakrit, you are next. And it was really, really interesting to hear your thoughts on the academic side of platforms. And of course, we do have a book for Associate Professor Dr. Wishita as well. You did a wonderful job moderating the session. Thank you, appreciate that. And I'm delighted to know that there's a book for me as well, but that's okay, we'll keep it. Thank you very much, as long as you sign it for me later. But please don't go anywhere just yet. If you could all take center stage, please. We'll take a group photo together. And after that group photo, I would like to Okay, so they'll just quickly take a group photo there. And then we do have a token of appreciation to present to Professor Kusumano as well. And to do the honor, I would like to invite Professor Bandong Mahai Sawariya, President of Mahidol University, to kindly do the honors, please. Thank you very much to the panelists. You don't have to hurry off anywhere though. We'll just stay here together for a little bit longer. But thank you very much. Another big round of applause, please, for Professor Michael Kusumano. The very highlight for today's exclusive seminar, The Business of Platforms. Now, we do have a survey, as you can see up here on the big screens, that QR code. Kindly scan that and let us know what you thought about today. Thank you very much indeed to you, Professor Bandong, President of Mahidol University. Once again, thank you very much, Professor, and all the panelists. Thank you. And most importantly, thank you to the audience. You have been so wonderful, especially for staying until up to this point. Now, don't forget, we do have snack boxes waiting for you just outside. And don't forget, for those of you who drove here, your parking cards do have that scanned before you leave the SET here. And we've got the
QR code for the documents, meaning the presentation that we saw, and also the satisfaction survey, please. And inviting all SIBA alumni members to the networking and cocktail reception. And that's the final housekeeping point I would like to make. Thank you all so very much. My name is Pachari Raksa Wong. It has been an absolute honor, pleasure. Sawadee ka.